ใช้ธนบัตร Stablecoin กับเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับก็หมดเวลาแล้วเดี๋ยวผมอาจจะขอพูดในเซสชั่นต่อไปขยายความตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็น่าจะจบเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับโอเคค่ะทุกท่านก่อนที่เราจะเริ่มต้นช่วงต่อไปขอเรียนเชิญคุณกรณ์ถ่ายภาพกับวิทยากรของเราบนเวทีด้วยนะคะไม่ต้องหรอกค่ะต้องขอบพระคุณคุณนเรศเหล่าพรรณรายสำหรับการบรรยายที่ทำให้เราเห็นภาพพัฒนาการของ Stablecoin ในระดับโลกตลอดจนแนวโน้มสำคัญที่ประเทศไทยควรติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะอะไรนะคะสำหรับใครที่มีคำถามสามารถเปิดให้ถามคำถามได้เลยนะคะเดี๋ยวพิธีกรจะเอาไมค์มอบให้ค่ะมีคำถามบ้างไหมคะเชิญค่ะโอเคครับขออีกรอบนะครับช่วงนี้จับไมค์บ่อยมากผมอยากถามเรื่อง success case ของการใช้ stablecoin อย่างญี่ปุ่นหรือสิงคโปร์ที่เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจนะครับเท่าที่ผมอยากทำความเข้าใจก็คือว่าสมมุติเราซื้อของในร้านลอสันจ่ายด้วย USDC เราจ่าย USDC แล้วมันไปแปลงเป็นเงินเยนถูกไหมครับหมายความว่าเจ้าของร้านลอสันเนี่ยได้เงินเยนแต่คนจ่ายเป็น USDC ถูกไหมครับถูกต้องครับอันนี้เขาเรียกว่าเทคโนโลยี on ramp หมายถึงว่าคือบางทีร้านค้าไม่รู้หรอกว่าเนี่ยคุณกำลังจ่ายด้วย stable coin หรือจ่ายด้วยbitcoin นะครับแต่ว่าไอ้ตัวเทคโนโลยี on ramp เนี่ยครับที่ทั้ง Visa Mastercard เขาใช้มานานแล้วนะครับมีการจ่ายด้วยคริปโตเข้ามาเนี่ยมันจะแปลงครับกลายเป็นสกุลเงินเฟียสให้เลยเข้าบัญชีธนาคารแบบไร้รอยต่อนะครับเพราะฉะนั้นคือมันแทบจะไม่มีความเสี่ยงเลยในแง่ของร้านค้าหมายความว่าก็ประชาชนโดยทั่วไปไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เงินเยนในการจ่ายแต่สามารถใช้ stable coin ดอลลาร์ในการจ่ายถ้าเป็นเคสของญี่ปุ่นเนี่ยเข้าใจว่าเขาทดลองกับนักท่องเที่ยวต่างชาติคนญี่ปุ่นใช้ไม่ได้หรอครับยังไม่ใช่ยังเป็นการทดลองใช้กับต่างชาติอยู่แล้วแบงก์ชาติแล้วกลตประเทศเขามีความเห็นเชิงบวกหรือว่าสนับสนุนมากแค่ไหนครับก็เห็นเชิงบวกนะครับคือญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีพัฒนาการเชิงบวกมากๆเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลแล้วสิงคโปร์คล้ายคลึงกันไหมครับคล้ายกันแต่สิงคโปร์เขาจะนำหน้าไปก่อนเลยนะครับคืออีโคซิสเต็มของการใช้คริปโตเพย์เมนต์ในสิงคโปร์มันไปไกลมากนะครับผ่านโปรแกรมที่เขาเรียกว่าออคิดโปรเจกต์ออคิดนะครับของธนาคารสิงคโปร์เนี่ยนะครับคืออย่างที่สิงคโปร์เนี่ยมันจะมีนี่นะเมื่อก่อนมันจะมีอย่างเขาใช้คาว่าดิจิตอลคูปองนะครับคือเหมือนเป็นคือจริงมันคือ NFT นะครับอย่างเช่นอย่างเดิมที่สมมติเราใช้จ่ายไปเราจะเก็บแต้มสะสมเนี่ยเราจะต้องไปใส่กระดาษหรืออะไรแต่ว่าของทางสิงคโปร์เนี่ยเขาสามารถเก็บแต้มสะสมนะที่มันเป็นดิจิตอลได้เลยนะครับให้กับบริษัทอย่างพวก Grab อะไรเงี้ยถ้าใครที่ไปใช้งาน Grab ที่สิงคโปร์จะเห็นว่ามันจะมีเว็บ T-Wallet ที่ใช้ด้วยอะไรเงี้ยฮะเมื่อกี้ผมเห็นว่าสไลด์ของอาจารย์บอกว่าไทยกำลังศึกษากฎหมายพวกนี้อยู่ไม่ทราบว่าใน success case เหล่านี้อยู่ในการพิจารณากฎหมายที่จะผ่านไหมครับหรือว่าอาจารย์พอจะทราบไหมครับว่าเรากำลังศึกษากฎหมายของประเทศไหนอยู่ถามพี่แบงค์ชาติได้ไหมครับตอบไม่ได้ครับผมแค่เข้าใจว่า success case มันก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากจะให้มันถูก deploy ใช้อย่างแพร่หลายคนหนึ่งเหมือนกันขออ้างอิงจากที่ท่านผู้ว่าแบงค์ชาตินะครับได้พูดเมื่อประมาณเดือนที่แล้วแล้วกันว่าไกด์ไลน์เนี่ยก็น่าจะเห็นในปีนี้นะครับน่าจะตอบได้แค่นี้แหละอีกแค่ไม่กี่เดือนเองนะไม่รู้ครับอันนี้ต้องคุยกับทางแบงค์ชาตินะก็น่าจะประมาณกำลังดูเรื่องนี้อยู่ครับโอเคงั้นคุยกันหลังไมค์กันเลยครับหมดคำถามครับมีท่านไหนที่ยังมีคำถามอีกไหมคะเชิญเลยค่ะสักครู่นะคะเนื่องจากสมาคมน่าจะมีหลายๆภาคเอกชนอยู่ในสมาคมนะคะและอยากสอบถามว่าในฐานะสมาคมค่ะถ้าประเทศไทยจะมีไทยบาท Stablecoin ขึ้นมา
อยากเห็นไทยบาท Stablecoin เนี่ยในลักษณะแบบไหนแล้วก็ถ้ามองในมุมของสมาคมแล้วกันนะคะอาจจะไม่ใช่ทางแบงก์ชาติอยากให้ไทยบาท Stablecoin มันออกมาคล้ายกับ Stablecoin ประเทศไหนหรือเปล่าก็ถ้าเอามุมมองผมแล้วก็ผมก็ได้อันนี้คือเป็นมุมมองที่เกิดจากการพูดคุยกันหลายปาร์ตี้นะครับถ้าเอาส่วนตัวเลยเอาส่วนตัวก่อนเนี่ยผมอยากเห็นเป็นโมเดลแบบสิงคโปร์เลยครับก็คือเป็น payment เต็มรูปแบบอะไรเงี้ยครับแต่ถามว่าถ้าเอาภาพรวมเป็นแบบไหนแล้วกันผมมีความเชื่อยังมีความเชื่อนะว่า stable coin เนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในระบบการเงินหลักนะครับคือมันอาจจะยังเป็นระบบการเงินทางเลือกไปก่อนแล้วกันนะคือผมไม่ต้องการจะเห็นภาพว่าไทยบาท stable coin เนี่ยผมจะเอาไปใช้จ่ายตามตลาดนัดซื้อกับข้าว10 บาท20 บาทผมยังไม่ได้เห็นไม่ต้องการเห็นภาพขนาดนั้นนะครับแต่มันควรจะเป็นระบบทางเลือกเช่นไม่ว่าจะเป็นใช้กับทาง product ของกลตtokenized fund tokenized stock นะครับหรืออาจจะใช้เรื่องของที่ผมบอกเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับหรือใช้ในเรื่องของการรองรับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาจะแปลง stablecoin USDT อะไรมาเป็นไทยบาท stablecoin นะครับยังอยากให้มันเป็นระบบการเงินทางเลือกไปก่อนแล้วถ้าจะโตไปมากกว่านั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันโอเคค่ะสำหรับท่านใดที่ยังมีคำถามต่อจากนี้จะต้องขออนุญาตให้เป็นหลังไมค์นะคะเนื่องจากเวลาก็แอบล่วงเลยมาค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าเราจะไม่มีการพักเบรกนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติวิทยากรแต่ละท่านแต่ว่าท่านใดที่ต้องการรับประทานอาหารว่างหรือเครื่องดื่มสามารถรับได้ด้านหน้าแล้วกลับเข้ามารับประทานด้านในได้เลยค่ะใช่เนี่ยแล้วที่สองสำหรับช่วงต่อไปนี้นะคะขอเรียนเชิญวิทยากรทุกท่านขึ้นมาบนเวทีได้เลยค่ะได้แก่คุณณพงษ์ธวัฒน์โพธิกิจผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายนโยบายระบบชำระเงินและเทคโนโลยีทางการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยคุณนเรศเหล่าพรรณรายนายกสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยคุณนพนวลพันธ์ภวสันต์สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คุณกวีวุฒิเต็มพัวพัฒน์ Chief Innovation Officer ประธานโทษค่ะบริษัท SCBX จำกัดมหาชนและขอเรียนเชิญคุณวรพจน์ธาราสิริสกุลขึ้นทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการในช่วงเสวนานี้ค่ะก็ว่าเมื่อกี้ เราจะสลับที่ให้ตรงลำดับในสไลด์กันสักครู่นะคะสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้รับอาหารทานเล่นหรือยังไม่ได้รับเครื่องดื่มสามารถนำเข้ามารับประทานด้านในได้เลยนะคะโอเคเราเริ่มเลยไหมครับเราเริ่มเลยดีกว่านะครับเลยเวลามานิดนึงแล้วนะครับวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมวรพจน์นะครับจากสถาบันออกแบบอนาคตประเทศไทยก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับเสวนาในวันนี้นะครับโดยหัวข้อของเราก็คือมุมมองนโยบายการเงินของไทยกับ Stablecoin นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่มีตัวแทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาครบเลยนะครับตั้งแต่หน่วยงานกำกับควบคุมนโยบายเป็นสถาบันการเงินแล้วก็สถาบันทางสินทรัพย์ดิจิทัลเนาะวันนี้ผมว่าก็อยากให้เป็นการพูดคุยเพื่อต่อยอดละกันวันนี้เราเห็นในมุมของฝ่ายกำกับมาแล้วในมุมของ use case ต่างๆประเทศมาแล้วนะครับก็เลยอยากให้มาเล่าถึงแล้วก็เป็น discussion กันดีกว่านะครับว่า Stablecoin กับเมืองไทยจะเป็นยังไงกันดีนะครับคำถามแรกเลยผมเอาง่ายๆเลยเป็นคำถามที่ทุกคนอยากจะฟังก่อนแหละคือในประเทศไทยเนี่ยเรามีพร้อมเพย์นะครับเรามี QR payment จริงๆแล้วระบบการเงินของประเทศไทยถือว่าล้ำแล้วเนาะเป็นระดับโลกแล้วด้วยทำไมเราต้องคุยถึงเรื่อง Stablecoin ในวันนี้นะวันนี้คำถามแรกสำหรับทุกท่านเลยนะครับขออนุญาตเริ่มด้วยทางธนาคารแห่งประเทศไทยก่อนได้ไหมครับพี่มีทครับเชิญครับครับก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็อาจจะบอกว่าจริงๆธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเราศึกษาเรื่องเทคโนโลยี decentralization แล้วก็ tokenization เนี่ย
มาพอสมควรนะครับก็ต้องบอกว่าประโยชน์เนี่ยหนึ่งคือถึงแม้ว่าระบบชำระเงินในบ้านเราจะเรียกว่าดีมากๆเร็วมากๆและถูกมากๆเนี่ยแต่มันอาจจะยังมีโอกาสบางอย่างที่เทคโนโลยีใหม่มันทำได้นะครับเช่นเรื่องของ programmable การตั้งเงื่อนไขอัตโนมัติลงไปในรายการชำระเงินอาจจะเป็นสิ่งที่เทคโนโลยีใหม่อาจจะทำได้ดีขึ้นนะฮะสองคือเรื่องของการที่เอาไปเชื่อมต่อกับtokenized asset นะฮะหรือว่า asset บางอย่างที่เราเอามาทำให้มันเป็นโทเค็นแล้วพอมันเป็นโทเค็นมันจะมีประโยชน์หลายๆอย่างเช่นการแตกเป็นหน่วยย่อยๆได้นะฮะเช่นสมมุติเราพูดถึงสินทรัพย์สักก้อนหนึ่งสมมติยกตัวอย่างโฉนดที่ดินสักก้อนหนึ่งใช่ไหมสักฉบับหนึ่งถ้าคนจะซื้อโฉนดที่ดินอาจจะต้องใช้เงินมูลค่าเยอะใช่ไหมครับถ้าหลายๆคนอยากจะรวมเงินกันไปซื้อโฉนดก็ต้องไปทำสัญญากันข้างหลังบ้านแต่ถ้าสมมติมีการโทเค็นไนซ์โฉนดเป็นโทเค็นแต่ละคนอาจจะถือโทเค็นได้ก็เป็นตัวแทนของการถือสินทรัพย์ที่เป็นหน่วยย่อยๆได้เพราะฉะนั้นพอแอสเซทเป็นถูกโทเค็นไนซ์ตัวเงินที่อยู่บนเรียกว่าโปรแกรมเดียวกันเชนเดียวกันก็อาจจะทำให้การเซตเทิลการจ่ายเงินมันง่ายขึ้นนะครับอันนี้คือประโยชน์ที่น่าจะเพิ่มขึ้นทีนี้อาจจะโยงไปถึงเซสชันก่อนหน้านี้นิดนึงว่าสิ่งเหล่านี้เราเห็นประโยชน์นะแต่ว่ามาถามว่ามันจำเป็นต้องเป็น Stablecoin เท่านั้นหรือเปล่าอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเป็น Stablecoin เท่านั้นก็ได้นะครับจริงๆต้องบอกว่าทางในประเทศไทยมีการเผยแพร่เรียกว่าเป็น policy paper นโยบายในเรื่องนี้สิ่งที่เราใช้คือเราใช้คำว่า tokenized money คือมันเป็นสิ่งที่มันเป็น money หรือมันเป็นสื่อชำระเงินแต่มันมีได้หลายแบบใช่ไหมเงินฝากก็ tokenize ได้ e-money ก็ tokenize ได้ Stablecoin ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่สามารถอยู่ในรูปแบบของโทเค็นได้เพราะฉะนั้นในมุมของแบงก์ชาติเนี่ยเราเปิดกว้างนะครับให้เกิดสื่อการชำระเงินที่มีประโยชน์มากขึ้นแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ของผู้ใช้บริการได้จริงโอเคครับแบงก์ชาติไม่ได้มองเป็นแค่เรื่องเงินเนาะเราสามารถใช้เทคโนโลยีตัวนี้ไปได้หลากหลายซึ่งวันนี้น่าสนใจมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะไปแตะตรง use case ที่จริงๆแบงก์ชาติเมื่อกี้พูดถึง programmable ด้วยนะครับถัดไปของคุณนเรศแล้วกันถัดมาทำไมเราต้องคุยเรื่อง Stablecoin เมื่อกี้เล่าถึง use case ประโยชน์มากมายแล้วแล้วนี้กลับมาที่ประเทศไทยมองประโยชน์ของประเทศไทยยังไงกับ Stablecoin ครับนะครับก็ตอบย้ำจากเมื่อกี้แล้วกันนะครับว่าผมไม่ได้คิดแล้วก็ไม่ได้จำเป็นไม่เรียกร้องแล้วกันว่าStablecoin มันต้องเป็นระบบการเงินหลักนะไม่จำเป็นว่าต้องไปใช้จ่ายตามตลาดนัดหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่าผมยังมองว่ามันคือระบบการเงินทางเลือกมากกว่านะครับก็จริงๆแล้วถ้าถามถึง use case ที่น่าจะเอามาใช้แล้ว Stablecoin เกิดประโยชน์มากที่สุดเนี่ยยังมองเป็นเรื่องของการให้ชาวต่างชาติเนี่ยแลกเอาเงินดิจิตอลที่เขามีเนี่ยครับเอามาเปลี่ยนเป็นเงินบาทแล้วก็ใช้จ่ายในประเทศไทยเพราะว่ามันเป็น use case ที่น่าจะ make sense แล้วก็จับต้องได้มากที่สุดนะเพราะว่าคือตอนถ้าผมเป็นชาวต่างชาติเนี่ยแล้วต้องการจะมาใช้จ่ายเมืองไทยเนี่ยครับผมก็ต้องบางทีต้องหอบเงินสดเข้ามาใช่ไหมครับแล้วก็ผมก็ต้องไปหา money exchange ต่างๆนานานะซึ่งมันก็มีค่าธรรมเนียมต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ทีนี้คนรุ่นใหม่เขาก็ไม่จำเป็นว่าเขาต้องถือเงินสดแล้วนะบางคนก็ไม่ใช้ด้วยซ้ำอะไรเงี้ยครับหรืออาจจะมาจากประเทศที่มันไม่มีเงินสดใช้แล้วเขาก็ต้องลำบากลำบนแลกแบงก์เมืองไทยอะไรเงี้ยครับซึ่งตัวการที่เงินstablecoin ไทยบาทเนี่ยนะครับถ้ามีนะครับแล้วสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกับstablecoin ดอลลาร์ stablecoin สกุลเงินอื่นอะไรเงี้ยแล้วมาใช้จ่ายเมืองไทยได้เนี่ยอันนี้มันจะเป็น use case ที่น่าจะจับต้องได้แล้วก็คุณประเทศไทยคุณต้องส่งเสริมด้านนี้นะคือส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่อยู่ผมขออนุญาตเรียกว่าเป็นชาวคริปโตโบแล้วกันนะฮะมวลชาวคณะคริปโตเนี่ยจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นคนรุ่นใหม่แหละนะครับเราก็น่าจะพอทราบกันเนอะคนกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่แบบใช้ชีวิตคือพวกนี้ใช้จ่ายตังค์นะครับคืออาจจะเป็นคนเริ่มต้นเป็นคนรวยเขาก็อยากจะใช้จ่ายเงินตรงนี้ก็มีสถิติออกมาเห็นเลยครับว่าคนที่แบบใช้จ่ายคริปโตหรือว่าเป็นชาวคริปโตหรือว่าเป็นพวกเวลบิตคอยเขาเป็นคนที่ใช้จ่ายเงินเยอะนะครับตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะมาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้กับเมืองไทยได้นะครับหรือแม้แต่ว่าการที่จะซื้อสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะครับจริงๆผมก็มีรุ่นน้องนะเป็นคนที่ทำบ้านอยู่พัทยาอะไรอย่างนี้ครับแต่อาจจะไม่ใช่บริษัทมหาชนเลยนะก็เขาก็ยอมรับตรงๆนะครับว่ารับแต่ Stablecoin ครับแบบเวลาพวกรับเวลาที่ซื้อบ้านจากคนจีนรัสเซียก็รับ Stablecoin กันทีนี้มันอยู่นอกระบบ
นะครับมันควรที่จะทำให้มัน legalize แล้วก็ให้ตรงเนี้ยเงินมันอยู่ในระบบนะฮะเพราะว่า use case เนี่ยมันเป็นการเปิดรับเงินนอกเข้ามาในระบบการเงินไทยโดยต้องอยู่ภายใต้การกำกับดูแลนะเราคิดดูว่าแล้วผมก็ไม่กล้าถามรุ่นน้องนะว่าเฮ้ยไม่กลัวเงินเทาหรือว่าอะไรเงี้ยไม่รู้เขาจ่ายมาเลยอาทิตย์เนี่ยถ้า stablecoin เราเป็นการใช้ stablecoin เนี่ยใช้จ่ายในเมืองไทยได้ซื้อสินทรัพย์อะไรพวกนี้ได้เนี่ยแล้วมีเรื่องของ AML KYC ตรงเนี้ยครับมันจะทำให้เงินอยู่ในระบบอย่างถูกต้องนะครับไม่ทำให้ท่านผู้ว่าแห่งชาติไม่ต้องออกมาตั้งคำถามนะว่าแล้วเงินในระบบหายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับตรงนี้ผมว่าอันนี้คือ use case สำคัญที่อยากให้มันเกิดโอเคเห็นประโยชน์ค่อนข้างเยอะจากท่านนี้นะครับเพราะฉะนั้นมามุมของฝ่ายกำกับนิดนึงครับกลต.มองยังไงทำไมเราถึงต้องคุยเรื่องของ Stablecoin ครับในมุมของกลต.นะคะเราขอมองใน2มุมหลักๆเนาะมุมแรกในมุมของตลาดทุนโดยตรงเลยเนี่ยตอนนี้เราเห็นเทคโนโลยีมันจะมีเรื่อง tokenization ถูกไหมคะอย่างต่างประเทศเราก็จะเห็นมีการ tokenize ตัวหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบอนด์เป็น money market fund หรือว่าพวก mutual fund ต่างๆเนี่ยฝั่งกลต.เองเนี่ยพอเราเห็นเทคโนโลยีเราก็มีการส่งเสริมให้มีการออกหลักทรัพย์ในรูปแบบโทเค็นหรือนำหลักทรัพย์มา tokenize ในขณะเดียวกันถามว่า ecosystem เราขาดอะไรเราขาดฝั่ง payment และ settlement ไงคะก็คือถ้าเทคโนโลยีตัวเนี้ยมันใช้เทคโนโลยีเดียวกันก็คือพวก DLT หรือว่า blockchain ตัวเนี้ยเข้ามาเนาะฝั่งแบงก์ชาติเองที่พี่มีพูดอะค่ะเราก็มีพวก payment token ที่มันอยู่ on chain ไม่ว่าจะเป็นตัว deposit token ตัว e-money token on chain ก็มีนะคะที่เขาทดสอบในการใช้ blockchain รวมถึงตัวนี้ก็คือตัว stablecoin ตัวเนี้ยพอมันเข้ามาเนี่ยมันจะมาช่วยทำให้ ecosystem ในการซื้อขายแล้วก็กระบวนการ settlement ต่างๆในตลาดทุนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะว่าของเรามีโทเค็นในฝั่งของหลักทรัพย์แล้วในขณะที่ฝั่งเงินเราก็มี stablecoin หรือ payment token อื่นๆเนี่ยมันก็จะสามารถมา real time swap กันหรือทำ atomic settlement กันมันจะทำให้กระบวนการเนี่ยการ settlement เนี่ยมันได้อย่างครบวงจรแล้วก็มีประสิทธิภาพทั้งฝั่งของแล้วก็ฝั่งเงินทีนี้ในอีกมุมหนึ่งที่บอกว่ามีความห่วงเรื่องฟอกเงินไหมอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นฝั่งหลักทรัพย์เองก็ดีฝั่งของ payment เองก็ดีเนี่ย regulator เนี่ยมีการกำกับดูแลตาม substance อยู่แล้วเพียงแต่เราอาจจะเปลี่ยนวิธีการให้มันเหมาะสมกับตัวเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปกับอีกส่วนหนึ่งนะคะที่อย่างคุณนเรศพูดนะคะก็คือในส่วนของตัว stablecoin โดยตรงเนี่ยเราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยเรามี stablecoin ที่มันเป็นสกุลเงินต่างชาติเนาะเข้ามาซึ่งอย่างถ้าพวกยกตัวอย่างที่มันเป็นพวกสกุลเงิน US แล้วเข้ามาซื้อขายในตลาดบ้านเราเนี่ยก็จะต้องบอกว่าตามกฎหมายพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยถ้าออกมาเป็นสื่อกลางในการซื้อขายอย่างเหรียญที่เราเห็นอยู่เนี่ยกลต.ไม่ได้กำกับ issuer ไม่ได้กำกับผู้ออกดังนั้นตัวที่เราคุยกันว่าสิ่งสำคัญคือ reserve เนี่ยอันเนี้ยกลต.ไม่ได้ดูแต่กลต.จะไปกำกับตัวผู้ให้บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยทางไซเบอร์หรือที่สำคัญก็คือเรื่องพวกการป้องกันการฟอกเงินทาง KYC หรือว่าระบบต่างๆเนี่ยนะคะตรงเนี้ยถ้าเรามี stablecoin ที่เป็นไทยบาทและถูกกำกับดูแลโดย regulator ถูกกำกับดูแลโดยแบงก์ชาติมันจะช่วยสร้างความมั่นใจความมั่นคงตรงเนี้ยได้มากขึ้นนะคะโอเควันนี้ผมชอบตั้งแต่ตอนแรกที่บอกว่าตอนมันจะเป็นครบลูปเนาะมีตั้งแต่ product จนถึงโทเค็นซึ่งอันนี้แปลว่าอยู่ในแผนของกลต.อยู่แล้วที่อยากจะทำให้เกิดแต่ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ถูกไหมฮะตัวโทเค็นไนเนี่ยตัวกฎหมายตัวกฎเกณฑ์เนี่ยเราออกมารองรับไว้แล้วบางส่วนนะคะแล้วก็มีการพูดคุย use case กับเอกชนแล้วคาดว่าในปีนี้แหละเราจะได้เห็นการโทเค็นไนหลักทรัพย์ในส่วนของตัว payment เราก็มีการหารือกับทางแบงก์ชาติมาโดยตลอดนะคะทั้งในฝั่งการส่งเสริมแล้วก็ในมุมที่เราจะกำกับป้องกันเรื่องการฟอกเงินค่ะโอเคเริ่มเห็นแสงเมื่อกี้มีคำถามก็ตอบแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วทางหน่วยกำกับเนี่ยกำลังคุยกันอยู่เนาะเราก็จะเกิดเราเริ่มเห็นประโยชน์เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับถัดไปขอเชิญทางสถาบันการเงินดีกว่าอันนี้มาทางจาก SCBX นะครับพี่ต้องมองยังไงเกี่ยวกับ Stablecoin เอาแบบภาพรวมก่อนเดี๋ยวเราค่อยลงลึกกันเชิญครับครับขอบคุณนะครับก็จริงๆแล้ว Stablecoin เนี่ยเป็นรูปแบบหนึ่งของเงินบนบล็อกเชนนะครับอย่างที่หลายๆท่านทราบดีนะครับมีหลายรูปแบบประโยชน์ของเงินบนบล็อกเชนก็คือคอสมันจะต่ำลง swap ได้เร็วขึ้นนะครับ transaction ได้เร็วขึ้นแล้วก็มีเรื่องของfractionalization อะไรต่างๆนะครับuse case อย่างที่เรียนนะครับก็สำหรับสถาบันการเงินเนี่ยเรามองว่ามันต้องเป็น
เป็น use case ที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมครับว่าลูกค้าหรือว่าคนไทยพร้อมที่จะ adopt ถ้าเราพูดถึง domestic payment เนี่ยก็ต้องเรียนว่า prompt pay เนี่ยค่อนข้างดีนะครับดีมากเลยแหละที่สุดในโลกแล้วมั้งครับเท่าที่เราดูนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจ่ายเงินโดยทั่วๆไปเนี่ยstablecoin คงต้องมีปัญหาเรื่องการ adopt พอสมควรนะครับแต่ถ้าเรามอง use case ที่ต้องใช้เรื่อง programmability อย่างเช่นsupply chain finance นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่หลังบ้านเนี่ย B2B เนี่ยมีปัญหาเยอะมากสิ่งเหล่านี้แหละถ้าเกิดเอาเข้ามาช่วยก็เป็น use case ที่ใหญ่พอแล้วก็สามารถที่จะช่วยบรรดา SME ต่างๆเนี่ยสามารถจะได้เงินเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะมองเป็นเคสไปนะครับเวลาเราพูดถึงการโอนเงินต่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะครับเทคโนโลยีบล็อกเชนเนี่ยมีหลายรูปแบบ Stablecoin ก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าก็มีปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเรียนว่าเทคโนโลยีมัน advance ไปไกลแล้วนะครับถ้าเราพูด Stablecoin สัก4 ปีที่แล้วเราทำก็อาจจะโอเคแต่ปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีอย่างเช่นบริษัทสตาร์ทอัพอย่างเช่น Ripple หรืออย่างบริษัทหลายบริษัทที่เราสามารถจะไปใช้โดยที่ไม่ต้องแตะ Stablecoin ก็ได้และลูกค้าก็ได้ประโยชน์เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยจะมีผู้บริการรายใหม่ๆนะครับซึ่งปัจจุบันเราเริ่มมีทำ POC กับทาง City นะครับในการทำ B2B payment ต่างประเทศอย่างเงี้ยครับโดยที่เราอาจจะไม่ต้องแตะ Stablecoin ขนาดนั้นก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราจะมองเป็นเคสไปนะครับแล้วก็มองสิ่งที่ available มีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้ามันต้นทุนมันถูกต้องเนี่ยลูกค้าได้ประโยชน์เนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เรามองก่อนนะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งอย่างที่ทางกลต.แจ้งนะครับว่าปีนี้เนี่ยก็จะมีสินทรัพย์ต่างๆที่อาจจะถูก tokenize ได้มากขึ้นซึ่งแน่นอนอันขานั่นแหละที่มีความสำคัญถ้าเกิดเรามีสินทรัพย์ในรูปแบบที่มัน tokenize ดิจิตอลมากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องการขาภาษาเราเรียก cash leg นะครับขาที่มาใช้มา swap กันนะครับปัจจุบันซื้อหุ้นนะครับซื้ออะไรใช้เวลาT+1 T+2ใช่ไหมครับซึ่งก็จะเป็นประเด็นในหลายเรื่องที่เราเคยเจอเพราะฉะนั้นถ้ามันมีเทคโนโลยีที่สามารถจะ swap กันได้เลยไม่ต้องรอนะครับมันก็จะสามารถทำให้ระบบการเงินตรงนี้การซื้อขายเนี่ยมันปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็ลูกค้าได้ประโยชน์มากขึ้นเพราะฉะนั้น Stablecoin เนี่ยหรือเงินบนบล็อกเชนเนี่ยจะมีuse case ที่น่าสนใจอยู่หลายๆอันประมาณนี้นะครับฟังอย่างนี้เหมือนทุกฝ่ายนะครับกำลังเดินทางเรื่องนี้กันทุกคนในแต่ละมุมมองเนาะจริงๆแล้วกลับมาแบงก์ชาตินิดนึงเราไม่ได้เริ่มจากศูนย์แบงก์ชาติมีโครงการแซนด์บ็อกซ์นะครับที่เรียกว่า programmable payment ซึ่งผมมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่หลายๆคนได้มาทดลองผมอยากกลับไปที่ทางพี่มิตรนิดนึงนะครับว่าprogrammable payment เนี่ยหลังจากที่เราทดลองกับหลายๆหน่วยงานไปแล้วเนี่ยจุดไหนคือจุดที่น่าสนใจแล้วเป็น use case ที่จริงๆแล้วมันสามารถต่อยอดได้นะครับก็จริงๆคิดว่าตัว use case เนี่ยเป็นคล้ายๆอย่างที่หลายๆท่านพูดนะครับคือมันมาเพิ่มประสิทธิภาพของระบบ payment ในหลายๆเรื่องเช่นการตั้งเงื่อนไขใช่ไหม programmable การเอา asset เช่น invoice tokenize มาแล้วก็ settle กันให้ง่ายขึ้นหรือว่าการกำหนดเงื่อนไขลงไปเช่นถ้าสมมุติเป็นหน่วยงานที่ได้รับสมมติเป็นทุนการวิจัยเราจะมั่นใจได้ไงว่าหน่วยงานที่รับทุนวิจัยเนี่ยเขาจะเอาเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์จริงๆก็ตั้งเงื่อนไขลงไปว่าเงินก้อนเนี้ยที่เราให้เขาเนี่ยเอาไปจ่ายได้เฉพาะซัพพลายเออร์ที่เขาใช้เพื่อการวิจัยเท่านั้นอย่างเงี้ยเป็นต้นหรืออย่าง SCB ก็เคยมีโปรแกรมที่นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเมืองไทยใช่ไหมก็แลกเป็นอาจจะเอาเซเบอร์คอยเมืองนอกมาแลกเป็นเซเบอร์คอยหรือว่าเป็นโปรแกรม Mobile Money ในไทยแล้วก็ไปใช้จ่ายแล้วก็มีการ track ข้อมูลได้กำหนดเงื่อนไขการใช้ได้ถึงเวลาเขากลับบ้านก็จะออโต้คอนเวิร์ตแลกกลับไปให้ด้วยก็ได้ไอ้พวกนี้ก็เป็นตัวอย่างของ use case ที่เราเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่มันมีประโยชน์นะครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าด้วยเทคโนโลยีที่มันทำได้อะแต่ว่าเรื่องของกฎกติกาอะไรที่จำเป็นนะฮะก็ต้องเมื่อกี้อย่างที่หลายท่านเรียนว่าแบงก์ชาติก็ศึกษาเรื่องนี้มาแล้วก็ปัจจุบันอยู่ในขั้นตอนที่เราก็ดูเรื่องของความจำเป็นในการพิจารณาเกณฑ์นะครับมีจริงๆมีโฟกัสกลุ่มกับคนที่เข้าแซนด์บ็อกซ์กับผู้ที่สนใจหลายๆรายนะครับก็จริงๆตัวกฎกติกาที่คิดว่ามันน่าจะจำเป็นเนี่ยหนึ่งคือเรื่องความน่าเชื่อถือของตัวเงินเพราะว่าพอเป็น Stablecoin เนี่ยมันไม่เหมือนเงินฝากใช่ไหมครับอย่างเซสชั่นก่อนๆก็ท่านรองผู้ว่าก็จะพูดถึงว่าเงินฝากเนี่ยอาจจะข้อได้เปรียบหรือว่าข้อที่เขามาก่อนไปแล้วคือตัวสถาบันเนี่ยมันถูกกำกับดูแลเข้มงวดแล้วก็มันก็มีกฎกติกาที่ทำมาหลาย10 ปีแล้วล่ะเพราะฉะนั้นในตัวสถาบันเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือแล้วก็มีกฎกติกาที่พร้อมใช่ไหมฮะถ้าเป็นผู้ออก Stablecoin จะมีกฎกติกาอะไรที่
ออกมากำกับดูแลอย่างเหมาะสมก็อาจจะไม่ได้มากเกินไปอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเท่าแบงก์แต่ว่าก็ต้องเหมาะสมที่เพียงพอให้คนที่ถือ Stablecoin เนี่ยมั่นใจได้ว่าเงินเขาอยู่จริงหรือว่าเวลาที่ไปรีดีมแล้วมันได้เงินกลับมาจริงนะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่1เรื่องที่2คือเรื่องของการป้องกันการฟอกเงินหรือว่าอาจจะรวมไปถึงเรื่องการใช้บริการทางการเงินเพื่อธุรกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับก็อันนี้ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันก็เป็นเรื่องที่ถูกยกระดับมากขึ้นมากๆนะครับถามว่าระบบแบงก์มีคนไม่ดีเอาไปใช้ไหมก็มีใช่ไหมซึ่งแม้ที่ผ่านมาระบบแบงก์ก็จะถูกทำอะไรเพิ่มขึ้นเยอะมากเช่นการโอนเงินระหว่างธนาคารหนึ่งไปอีกธนาคารหนึ่งหรือไปหาผู้ให้บริการe-moneyอีกรายหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเส้นทางการเงินพวกนี้ถูกรีพอร์ตและต่อยอดต่อเส้นกันได้เพื่อที่จะเอาเงินกลับมาหาลูกค้าได้เพราะฉะนั้นในทางเดียวกันถ้าจะออก Stablecoin ในเมืองไทยก็ต้องมั่นใจว่าผู้ให้บริการสามารถทำลักษณะเดียวกันได้นะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นช่องโหว่ว่าการใช้ Stablecoin แล้วทำให้การเคลื่อนย้ายเงินมันง่ายเกินไปหรือว่ามันติดตามไม่ได้จนสุดท้ายมันกลับมาช่วยผู้ใช้บริการช่วยประชาชนไม่ได้อันนั้นก็คงเป็นสิ่งที่พวกเราไม่ได้อยากเห็นกันใช่ไหมครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องของเสถียรภาพเรื่องของการดูแลประชาชนถือ Stablecoin ทำไงให้มั่นใจได้ว่าเมื่อถึงเวลาที่เอาไปรีดีมคืนเอาไปถ่ายถอนคืนได้คืนจริงตรงตามเวลาทำยังไงถ้าสมมุติเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยบริษัทที่ให้บริการ Stablecoin อาจจะไม่ได้อยู่ต่อหรือว่าล้มไปทำไงให้ประชาชนได้รับเงินกลับมาซึ่งอันนี้มันก็ถ้าเทียบกับสื่อชำระเงินประเภทอื่นธนาคารก็มีประกันเงินฝากe-money ก็มีกฎหมายที่กำกับดูแลเฉพาะว่าถ้าผู้บริการe-moneyเป็นอะไรไปประชาชนได้เงินคืนทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยู่ในสิ่งที่ต้องพิจารณากันเพราะฉะนั้นผมว่าความท้าทายมันคือกติกาตรงไหนที่มันเหมาะสมไม่มากไปไม่น้อยไปซึ่งนี่เป็นสิ่งที่อยู่ระหว่างที่หารือกันจาก use case ที่มีลองทำไปผมว่าเกือบ10 use case มีอันไหนไหมที่มันใกล้และที่มันจะเอาไปเป็นจริงได้ครับจริงๆไม่ได้ผมว่าเรื่องใหญ่มันคือเรื่องโปรแกรมเบิลแหละซึ่งนี้มันอย่างที่คุณต้องพูดมันประยุกต์ใช้ได้กับหลายๆเรื่องจะเป็นภาคธุรกิจก็ได้เป็นภาคประชาชนก็ได้เป็นภาคที่เป็นนักท่องเที่ยวมาก็ได้มันประยุกต์ได้เยอะก็ขึ้นอยู่กับว่าเอกชนจะเอาไปใช้ตรงไหนงั้นถามผมเลี้ยวกลับมาถามเอกชนนิดหนึ่ง อยากเห็นไปถึง use case คือทาง SCB ได้ทำตัว purpose bound money เนาะก็คือตัวเขียนโปรแกรมได้ลองทำแล้วเป็นไงบ้างครับแล้วเราจะเห็นอะไรแบบนี้ออกมาไหมจริงๆไหมลองทำแล้วครับดีครับดี คือต้องบอกว่าที่ SCBX เนี่ยเวลาเราก็ทำการทดลองเยอะนะครับเรายังถือว่าทุกๆอย่างที่เราคุยเนี่ยมันคือเทคโนโลยีมันค่อนข้างใหม่นะครับแล้วเวลาเราทำเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับทาง regulator ด้วยนะนั่นคือจุดประสงค์ purpose bound money ตอนที่เราทำ Ruby Wallet เนี่ยเราก็เทสในอีเวนต์นะต้องเรียนว่าเราเทสในอีเวนต์ที่มีคนต่างชาติมาเยอะๆใช่ไหมครับที่เราจัดแล้วก็ถ้าเขาสามารถเอา USDC มาเขาก็สามารถเอามาสแกนกับร้านค้าได้เลยโดยที่หลังบ้านเขาไม่ต้องกังวลซึ่งมันก็จะมีการ swap เป็น tokenized money หลังบ้านเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่เราได้เรียนรู้ก็คือว่า1ก็คือมันเกิดขึ้นได้เทคโนโลยีไม่มีปัญหานะครับเรื่องความปลอดภัยเราก็คุยกับทางแบงก์ชาติว่ามันก็ต้องอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นใช่ไหมครับก็มีการให้ฟีดแบ็กว่าแน่นอนแหละทุกอย่างมันเทรดออฟนะครับมันไม่มีด้านเดียวว่าปลอดภัยมากมันก็จะลิงก์กับว่าแล้วยูเซอร์จะใช้ไหมถ้ามันยากมากใช่ไหมครับผมว่าเรื่องนี้เป็นไดเลม่าอยู่แล้วถ้าเราจะเป็นคนสร้างของเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะพูดมุมเดียวนะครับแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราก็มีการแชร์ learning และพูดคุยกับทาง regulator ตลอดนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือเราสามารถทำได้เกิดขึ้นได้แต่ดีมานด์จะเยอะอย่างที่เราคิดไหมคุ้มทุนไหมนั่นคือสิ่งที่โอเปอเรเตอร์ต้องคิดนะครับก็ต้องเรียนว่าปัจจุบันเนี่ยเห็นด้วยคุณนเรศนะครับว่าในลองเทอมเนี่ยถ้าเราจินตนาการภาพว่าคนรุ่นใหม่อนาคตนะครับผมก็ไม่รู้ว่าคนรุ่นใหม่ป่ะนะฮะแต่ก็ถือบิตคอยอยู่เยอะเหมือนกันนะฮะแต่คือถ้าเราไม่ซื้อรถแล้วเราไม่ซื้อบ้านแล้วเราไม่โอนแอสเซทเหล่านี้แล้วคนถือดิจิทัลแอสเซทแทนคำถามคือดิจิทัลแอสเซทอันนั้นจะมีประโยชน์อย่างไรใช่ไหมครับพอเราคิดอย่างเงี้ยเราจะเห็นเลยว่าดิจิทัลแอสเซทเหล่านั้นแหละคือสิ่งที่เขาจะถือแล้วเมื่อเขาถือเนี่ยจะทำยังไงให้เขาสามารถเปลี่ยนสินทรัพย์นั้นเป็นสภาพคล่องได้ง่ายขึ้นนั่นคืออนาคตเมื่อมันเกิดขึ้นเนี่ยเราคงมาคุยกันเยอะกว่านี้แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าเวลาเราพูดถึงอนาคตที่ไกลเนี่ยวันนี้ถ้ายังไม่เกิดเนี่ย as operator เนี่ยเราก็คงทดลองแล้ววันที่มันมีดีมานด์จริงๆเนี่ยเราพ
พร้อมทำทันทีถ้า regulator เปิดรับนะเพราะว่าเทคโนโลยีไม่ใช่ปัญหาต้องเรียนอย่างนี้นะฮะแต่ดีมานด์หรืออะไรหลายๆอย่างเนี่ยที่เป็นประโยชน์กับลูกค้าจริงๆเนี่ยลูกค้าจะเป็นคนตอบฮะไม่ใช่เราตอบว่าเป็นหรือไม่เป็นใช่ไหมครับถ้าต้นทุนเราทำแล้วมันไม่ make sense เรา transfer ไปให้ลูกค้าก็ไม่จ่ายเพราะว่าเมืองไทยมีพร้อมเพย์อยู่แล้วเงี้ยมันไม่มีความจำเป็นใช่ไหมเพราะฉะนั้นคงต้องดูเป็น use case ไปงั้นเวลาเราถามว่าเป็นไปได้ไหมเทคโนโลยี use case ปัจจุบันเป็นไปได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันต้องปลอดภัยมากขึ้นมันก็จะมี friction มากขึ้นซึ่งผมว่าถ้าประโยชน์มากพอ user ยินดีจะผ่าน friction เหล่านั้นเช่นถ้าต่อไป user ไม่มีเงินสดเลยมีแต่สินทรัพย์ดิจิทัลเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเขาจะต้อง KYC ไหมเขาก็ต้องทำเพราะว่าเขาไม่มีสิ่งอื่นเขาไม่มีทางเลือกแต่ปัจจุบันถามว่าnomad ต่างๆมีทางเลือกไหมมีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของเวลามากกว่านะครับอันนั้นเราคงไม่คุยว่าเทคโนโลยีเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเพราะว่าเทคโนโลยี is here already นะครับแต่ว่า demand ที่เราเห็นเนี่ยก็คงจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปนะครับโอเคแปลว่าจริงๆเรามีการทดสอบแล้วก็ลองแล้วซึ่งถือว่าใช้ได้แต่ตอนนี้เหลือเป็น business case แล้วว่าจริงๆแล้วการใช้งานมันคุ้มค่าที่จะทำหรือเปล่าก็ผมว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องเป็นวางแฟกเตอร์นะเพราะว่าจริงๆหลายๆคนเนี่ยผมถ้ามาจากฝ่ายคริปโตจะรู้สึกว่าทำไมไม่ให้ทำสักทีทำไมไม่ทำสักทีอันนี้ก็เป็นหนึ่งในคำตอบนะเพราะว่าผมเป็นคนเคยทำมาก่อนก็รู้ว่าจริงๆทำบางอย่างเนี่ยดูดีแต่ไม่มีคนใช้นี่ก็จบเหมือนกันนะครับผมเรียนเพิ่มเติมครับว่าเราเนี่ย support ทาง regulator มากเพราะว่าเรามีทุกไลเซนส์เลยนะฮะบางอันคืนไปแล้วนะฮะ เราต้องเรียนอย่างนี้จริงๆว่าขอบคุณทาง regulator นะครับที่ให้โอกาสเราบางอันเนี่ยเราก็มีการพูดให้ feedback ตลอดว่าถ้าอยากให้เราทำต่อเนี่ยมันควรจะมีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับแต่ก็ environment ต่างๆมันก็เปลี่ยนไปนะครับเพราะเรื่อง infrastructure เนี่ยธนาคารหรือสถาบันการเงินเนี่ยมีความจำเป็นมากที่ต้องเรียนรู้แล้วก็ทดลองผ่านการลงมือทำไม่ว่าจะเป็นcustodian ไม่ว่าจะเป็น broker ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ICO portal คือถ้าไปดู SCBX จะมีไลเซนส์ทุกอันนะครับทุกอันต้องเรียนว่าไม่ได้เป็นธุรกิจเลยนะฮะส่วนใหญ่ขาดทุนนะครับอันนี้ต้องเรียนอย่างนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเข้ามาเล่นยินดีนะครับแต่ต้องเรียนก่อนว่าคุณต้องดูเรื่อง market adoption ให้ดีนะครับทุกวันนี้เนี่ยสิ่งที่เรากำลังมองต่อไปก็อย่างที่ทางกลต.บอกเนี่ยเลเยอร์ของ infrastructure มันเรียบร้อยไปแล้วเรามองเป็น3เลเยอร์นะครับเลเยอร์ infrastructure เนี่ยมีอยู่แล้วตอนที่เป็นเลเยอร์ asset ซึ่งเมื่อก่อนคนจะพูดถึง crypto asset เยอะพวก bitcoin พวกนี้มีอยู่แล้วตอนนี้คนจะพูดถึงเรื่อง payment เยอะก็คือพวก Stablecoin ก็คือสินทรัพย์รูปแบบที่มูลค่าคงที่ซึ่งตอนนี้กำลังพูดคุยกันเยอะแต่จริงสิ่งที่กำลังโตมากจริงๆคือสิ่งที่ทางกลต.เรียนก็คือ tokenization ของ real world asset นะครับเช่นพวก bond equity อะไรเงี้ยเมื่อสิ่งเหล่านี้โตเนี่ยมันจะ adopt ให้ทาง tokenized money เนี่ยโตเช่นเดียวกันซึ่งสิ่งเหล่านี้อันนี้คือสิ่งที่เป็น use case ที่ปัจจุบันเนี่ยต้องเรียนว่าค่อนข้างเติบโตอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าตื่นเต้นแล้วเราก็อยากจะทดลองโอ้โหงั้นชงดังไปที่พี่เกิดเลยครับก็คือเรื่องของ real world asset tokenization เนาะซึ่งจริงๆแล้วกลต.ก็มีเรียกว่าไลเซนส์มีกฎระเบียบซึ่งรองรับระดับหนึ่งอยู่แล้วมองยังไงครับว่าตอนนี้สถานการณ์ real world asset tokenization ในเมืองไทยเป็นยังไงเมื่อกี้มีเกริ่นไว้เลยนะเรียนเชิญครับขอเล่าให้ฟังหน่อยจริงๆสถานการณ์ไทยเนี่ยเทรนด์มันก็เป็นเหมือนของตามสถานการณ์โลกเนาะอย่างตอนที่เรามีตัวพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยตอนนั้นมันจะเป็นเรื่องของ ICO อะไรซะเยอะเนาะออกมาเป็น investment เป็นโปรเจกต์ต่างๆแต่ว่าตอนนี้ถ้าเราเห็นนะคะทุกอย่างเนี่ยมันจะเป็นเหมือนไปสู่ traditional มากขึ้นเช่นเป็นการ tokenization หลักทรัพย์มากขึ้นหรือออกหลักทรัพย์ในรูปแบบโทเค็นมากขึ้นตรงนี้เราจะต้องขอเรียนว่าประเทศไทยเราจะแยกกฎหมายกันนะคะถ้าเป็นเรื่องของ traditional เป็นเรื่องของหลักทรัพย์เนี่ยมันจะอยู่ภายใต้กฎหมายหลักทรัพย์เพียงแค่เอาเทคโนโลยีตัวนี้มาใช้ในการออกหลักทรัพย์ในรูปแบบโทเค็นแต่การกำกับดูแล substance ทุกอย่างเนี่ยยังเป็นไปตามกฎหมายหลักทรัพย์เราก็จะเห็นว่าเทรนด์โลกตอนนี้ถ้าเราดูเนาะถ้าจากปริมาณจากสถิติเนี่ยตัว tokenization real world ในฝั่งของหลักทรัพย์เนี่ยมันมาแล้วก็เอามาเนี่ยมันก็จะมี use case เยอะประเทศไทยเราเองเนี่ยตอนนี้กลต.ก็ส่งเสริมแล้วก็ผู้เล่นนะคะก็อย่างที่บอกเนอะผู้เล่นในฝั่ง traditional เนี่ยก็ให้ความสนใจกันมากขึ้นดังนั้นตอนนี้มันก็เป็นสูตรแหละที่เป็นโอกาสอันดีที่ว่าในฝั่งของตัว payment ฝั่ง stablecoin เนี่ยจะเข้ามาช่วยเสริมในฝั่งนี้ส่วนในแง่ของ digital asset เองเนอะพวก crypto asset ต่างๆเนี่ยตอนนี้เราก็ยังมีตลาดในการซื้อขายในการเทรดดิ้งอยู่ซึ่งอย่างที่บอกเนอะมันของไทยเราเองเนี่ยเราก็จะเน้นไปที่การซื้อขาย
มากกว่านะคะภายใต้การกำกับของกลต.แต่มันก็เป็นเทรนด์ของโลกเนาะซึ่งตอนนี้เขาอาจจะไม่ได้ทำอะไรหวือหวามากทุกอย่างมันมาจากฝั่ง Tokenized มาฝั่ง Crypto ETF หรือว่า Crypto Derivative ซึ่งมันจะเป็นไลเซนส์ฝั่ง Traditional แต่ใช้เทคโนโลยีเฉยๆนะคะในฝั่ง Digital Asset เองเนี่ยถามว่า Regulator ทำอะไรเวลา Regulator ก็อย่างที่บอกเนาะเราต้องดูความสมดุลเนาะเหมือนของพี่มีเนาะทั้งการส่งเสริมเพื่อพัฒนาแล้วก็การกำกับดูแลฝั่ง Digital Asset เนี่ยเราก็มองเห็นศักยภาพของเขานะคะที่เขามีเทคโนโลยีดังนั้นเนี่ยในเกณฑ์หลายๆอย่างเนี่ยเราจึงส่งเสริมให้เขามีการจับมือหรือร่วมมือกับ Traditional มากขึ้นเพราะ Traditional เนี่ยเขามีประสบการณ์ใน Productเขามีลูกค้าในขณะที่ฝั่งDigital Asset เองเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญมีเทคโนโลยีดังนั้น2โลกเนี่ยมันจะ convergent กันมากขึ้นแล้วก็ในฝั่ง Digital Asset เองค่ะกลต.ก็มีการทบทวนนะคะในพวกของหลักเกณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพวก NC เรื่องของการดำรงเงินกองทุนเนี่ยเพื่อส่งเสริม Ecosystem ให้มันเกิดในประเทศไทยมากขึ้นนะคะทีนี้ในมุมของ Regulator เราก็ต้องบอกว่าเวลาเราไปคุยกับ Regulator ต่างชาติเนาะเราก็มองแล้วแหละว่าความสมดุลต้องมีกับอีกมุมหนึ่งที่เราให้ความสำคัญเลยนะคะว่าเกณฑ์กำกับดูแลเนี่ยเราจะห่วงเรื่อง regulatory arbitrage ก็คือว่าถ้าประเทศหนึ่งกฎเกณฑ์เข้มแต่อีกประเทศหนึ่งกฎเกณฑ์อ่อนกว่าเนี่ยผู้เล่นก็อาจจะไปในที่กฎเกณฑ์อ่อนกว่าดังนั้นความสำคัญไม่ว่าจะระดับอาเซียนหรือระดับ IOSCO ที่กลต.ไปพูดคุยเนี่ยนะคะมุมหนึ่งเนี่ยเขาก็จะส่งเสริมให้หลายๆประเทศเนี่ยมีกฎเกณฑ์ที่เป็นมาตรฐานเดียวกันซึ่งถ้าเรามองของตัว IOSCO เนี่ยก็ต้องบอกว่ากฎเกณฑ์ด้าน Digital Asset เราหรือหลักทรัพย์เราเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปตาม IOSCO Principle อยู่แล้วนะคะในฝั่งของคุณสมบัติเงินทุนการคุ้มครองทรัพย์สินลูกค้าหรือว่าหลักเกณฑ์ที่จะต้องมีเรื่องการป้องกันการฟอกเงินโอเคคือผมมองว่าจริงๆแล้วมันเหมือนมีการวางไว้แล้วเนอะแล้วก็รอแค่เวลาซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ต่างประเทศเนี่ย Product ด้าน Tokenization เริ่มมีเต็มไปหมดเลยแล้วเอาตรงๆคนไทยหลายๆคนก็เริ่มย้ายเงินไปลงทุนในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินฝากถ้าเป็นเรารู้ทุกคนรู้กันนะถ้าเป็น USDT USDC เนี่ยไปฝากที่ต่างประเทศที่เป็น DeFi หรืออะไรเนี่ยได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่าหรือว่าปัจจุบันสามารถซื้อเป็นหุ้นต่างประเทศผ่าน Tokenize ได้ด้วยนะครับมุมมองตรงนี้เนี่ยแต่ตรงเนี้ยทุกอย่างเนี่ยจะเป็นเรื่องของ USDT คือเป็น Stablecoin ที่อ้างอิงกับเงินดอลลาร์ผมย้อนกลับไปที่แบงก์ชาตินิดหนึ่งเรามองไหมครับว่าเงินถ้าคนที่รู้หรือว่าทางอเมริกาเขาเน้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเงินคนจะไม่ถึงเงินไทยอ่ะเขาจะไปซื้อโทเค็นแล้ววิ่งไปใช้ Product ด้านนอกเยอะขึ้นเรามองมุมนี้ยังไงในมุมนโยบายครับผมก็จริงๆไม่ได้แตกต่างจากปัจจุบันผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าความต้องการของเงินบาทกับเงินดอลลาร์เนี่ยมันเป็นยังไงเช่นปัจจุบันถ้าคนต่างชาติหรือคนไทยถือสินทรัพย์เป็นบาทถือเงินเป็นบาทก็แน่นอนต้องมีความต้องการเงินบาทนะฮะส่วนการที่จะออกไปข้างนอกก็เป็นเรื่องของการ convert เป็น USD ไปเพราะฉะนั้นจริงๆคิดว่าการมี Stablecoin มันไม่ได้ทำให้ความต้องการถือเงินบาทลดลงนะครับเพียงแต่ว่าการที่มีStablecoin ที่เป็น FX มันอาจจะช่วยให้การโอนเงินออกเนี่ยมันหรือโอนเงินเข้ามันง่ายขึ้นโดยต้นทุนมันต่ำลงใช่ไหมครับซึ่งอย่างเมื่อกี้อย่างที่ท่านรองผู้ว่าพูดถึงมันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อที่เราต้องระวังเพราะว่าข้อดีคือโอเคมันทำได้เร็วมันต้นทุนมันต่ำแต่ว่ามันก็อาจจะทำผ่านช่องทางหลายๆอย่างที่อาจจะไม่ได้ถูกกำกับดูแลเท่าเทียมกันนะครับเพราะฉะนั้นที่ก็เป็นโครงการหนึ่งที่จริงๆแบงก์ชาติกับกลต.ก็จับมือกันนะเพื่อที่จะมอนิเตอร์ตัวทราฟฟิกของตัวเงินดอลลาร์ที่เป็น FX Stablecoin นี่แหละที่เข้าออกในบ้านเราแล้วก็จริงผมว่าในภาพระยะยาวเนี่ยถ้ามันมีความสำคัญมากขึ้นกฎกติกาอะไรมันก็คงต้องตามมาเพราะว่ายังไงเรื่องเสถียรภาพก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับทีนี้จะแตะนิดนึงว่าพอถ้าเราแตะพูดถึงUSD Stablecoin เนี่ยจริงๆนี่เป็นปัญหาระดับระหว่างประเทศเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้หลายๆประเทศเริ่มมีกติกาในการออก Stablecoin ใช่ไหมครับแล้วก็บางประเทศบอกว่าออกเป็น local ได้บางประเทศออกเป็น USD ได้ด้วยสิ่งที่เจอก็คือว่ามันมี USD Stablecoin ในหลายๆประเทศที่ออกมาบนกติกาที่ไม่เหมือนกันเพราะมันจะคล้ายๆอย่างที่เกอร์พูดว่าในมุมเอกชนเขาก็อาจจะเลือกไปออกในประเทศที่กติกาอ่อนกว่าก็ได้
งั้นคำถามของทุกประเทศก็คือว่าแล้วถ้าเราต้องดูแลประเทศเราจะรับ stable coin ที่ออกจากประเทศไหนไหมอันนี้เป็นอันที่เป็นคำถามที่ยากมากๆแล้วก็อย่างออนท็อปอย่างที่คุณเวทพูดออนท็อปตรงนั้นมันก็มีเรื่องอาจจะมีเรื่อง geopolitics มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาใช่ไหมมันก็ยิ่งทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ระมัดระวังพอสมควรโอเคเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไทยบาท stable coin นะครับอันนี้เดี๋ยวแปะไว้นิดนึงก่อนจะไปคือเน้นเรื่องนี้นิดนึงคือในมุมของคนรุ่นใหม่เขาจะเมื่อกี้ที่ทางพี่มีดบอกว่าเพราะว่าการกำกับมันน้อยกว่าเด็กรุ่นใหม่มันก็ชอบจะไปข้างนอกเนาะแล้วก็เริ่มไปใช้ข้างนอกเยอะขึ้นเรื่อยๆผมแตะมาที่คุณนเรศนิดนึงว่าเด็กรุ่นใหม่ Product ใหม่ๆเนี่ยมันดึงดูดขนาดไหนที่คนเนี่ยเริ่มย้ายเงินไปตอนนี้ก็ช่วงที่ผ่านมาคริปโตก็เป็นวินเทอร์นะฮะแล้วก็เป็นหมีมาปีกว่าแล้วนะฮะก็ตอนนี้คนรุ่นใหม่ก็จะไปทางหุ้นเทคต่างประเทศนะครับถ้าเราไปดูกระแสนะช่วงที่แบบหุ้น SpaceX จะเข้าตลาดหุ้นเนี่ยตอนนั้นโหทุก CEX เหมือนต่างชาตินะครับเขาก็จะมีแบบ pre IPO หรือออกมานู่นนั่นนี่ผมก็ยังงงกลไกอยู่เลยนะไปเอามูลค่ามาจากไหนกันอะไรเงี้ยนะฮะไปเอาข้อมูลจากไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมีการเปิดรับกับ Product ต่างประเทศเยอะมากนะครับแล้วก็เอาตรงคือผมเด็กน้องรุ่นใหม่ๆ Gen Z เนี่ยผมไม่ค่อยเห็นเล่นหุ้นไทยนะครับอาจจะต้องเล่าความจริงนะเพราะว่าเหมือนกับว่าคนรุ่นเนี่ยเขามีการแสวงหาความรู้ใหม่ๆนะครับคริปโตก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆไปแต่ว่าถ้าตลาดมันกลับมาเนี่ยก็ยังเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็คนรุ่นใหม่ๆเนี่ยน่าจะหันมาสนใจตลาดคริปโตก็อาจจะในทิศทางเดียวกับทางหุ้นเทคโนโลยีตรงนี้ผมกลับมองเป็นโอกาสเหมือนกันนะครับคือเราอาจจะมองว่าวัยรุ่นไทย Gen Z ไทยนะจะไปเทรดจะ SpaceX จะเป็นOpen AI หรือก็ตามแต่ลองคิดในมุมหนึ่งมั้ยครับว่าแล้วทำไมไม่ให้คนอเมริกันอังกฤษมาลงทุนหุ้นไทยตรงนี้ก็เลยว่าถ้าเกิดว่าทางก็ทางกลต.ก็มีเรื่องดิจิทัลตลาดทุนใช่ไหมครับ Capital Market อะไรเงี้ยครับแล้วก็จะเปลี่ยนทางTokenized Stock เป็นว่าหุ้นไทยเนี่ยให้มันอยู่ในรูปแบบของโทเค็นนะตรงนี้เนี่ยคือผมอยากลองมองว่ามันไม่ควรจะเป็นระบบปิดนะครับอย่างผมก็คุยกับพวกพี่ๆที่เป็นบลจ.หลักทรัพย์อะไรพวกนี้ครับเขาก็เอาตรงคือเขายังไม่ค่อยบายไอเดียนะครับเรื่องของการโทเค็นไนซ์ฟันอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบต้องลงทุนแล้วก็กับสมมติเป็นบ้านเหมือนสร้างบ้านใหม่นะครับต้องหรืออาจจะต้องรื้อผนังบ้านใหม่หมดเลยเพื่อจะรองรับสิ่งใหม่แต่ในขณะที่บ้านหลังเดิมมันยังได้นี่ก็ยังอาศัยได้อะไรแต่โอเคแต่ว่าบ้านหลังใหม่มันดีอยู่แล้วแหละในระยะยาวเรื่องของต้นทุนหรือเรื่องของอะไรนะครับแต่การได้ต้องมาลงทุนของใหม่โดยที่เอาตรงคือตลาดทุนบ้านเรามันก็แย่มาหลายปีเพิ่งจะมาดีปีนี้เองแหละมันก็เป็นเรื่องที่เขาต้องคิดเยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเราจะเพิ่มโอกาสของแอสเซทเมืองไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่เราก็ดีค่อนข้างดีนะครับยิวเราก็จ่ายระดับที่ไม่แพ้กองหลีดสิงคโปร์นะครับทีนี้ลองดูครับว่าถ้าเกิดเราโทเค็นไนซ์แอสเซทที่อยู่ในบ้านเราดีๆอะไรเงี้ยครับแล้วให้ต่างชาติมาซื้อมาลงทุนได้เนี่ยว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่เราก็จะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจได้นะครับอย่ามองไม่งั้นเราก็จะเป็นเหมือนเป็นทาสเราก็ต้องไปลงทุนแต่ของต่างประเทศทั้งที่เรามีของดีนะจริงๆเขาอาจจะบายไอเดียหุ้นไทยก็ได้อาจจะชอบหุ้นสุกี้ตีน้อยอยู่กับเจมาร์ทก็ได้อะไรเงี้ยครับเราก็มีของดีหลายอย่างอย่างเงี้ยครับผมว่าก็เป็นโอกาสที่เราสามารถจะทำได้เหมือนกันโอเคครับแปลว่ายังมองยังโอเคอยู่เนาะเวลาเรายังมีเวลาอยู่คำถามถัดไปครับจริงๆเป็นหนึ่งในเรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ว่าประเทศไทยเมื่อกี้เราเลยเหมือนเรากำลังสร้าง Product ขึ้นมาแล้วถ้า Product มามันก็ควรจะมีไทยบาทดิจิตอลมาจริงๆเพราะฉะนั้นขอเน้นคำถามนี้เลยนะครับถามทุกท่านนะครับก็คือประเทศไทยควรมีไทยบาทดิจิตอลหรือยังเมื่อไหร่และเมื่อถ้ามีออกมาแต่ละท่านต้องทำและปรับตัวอย่างไรบ้างไปที่นโยบายก่อนเลยครับก็จริงๆตัวภาพใหญ่นะ Tokenized Money เนี่ยปัจจุบันสามารถทำได้นะครับเช่นปัจจุบันมีตัว Product ที่ถูกกำกับดูแลอยู่แล้วสามารถแปลงให้อยู่ในรูป Tokenize ได้เช่น Tokenized Deposit นะแบงค์ที่ให้บริการ Deposit อยู่แล้วสามารถเข้ามาขอเข้า Sandbox เพื่อให้บริการ Tokenized Deposit
และให้บริการได้จริงนะครับผู้ให้บริการ e-money มีไลเซนส์ e-money อยู่แล้วสามารถทำในรูปแบบ tokenized e-money เข้า sandbox และให้บริการได้จริงนะครับ Stablecoin ปัจจุบันยังไม่ได้มีกฎกติกาอย่างที่เรียนว่าอยู่ระหว่างหารือกันแต่ว่าปัจจุบันเปิด sandbox ใครสนใจให้บริการ programmable money นะซึ่งจริงก็หน้าตาเหมือน Stablecoin นั่นแหละที่เป็นเงินบาทนะครับสามารถเข้ามาคุยได้แล้วก็สามารถให้บริการในวงจำกัดได้แล้วก็เรื่องของตัว regulation ก็อย่างที่เรียนว่าอยู่ในระหว่างที่พิจารณาหารือกันนะครับมันก็ไม่ได้ปิดกั้นเราเปิดกว้างครับเหมือนก็ทางแบงก์ชาติมีแผนรองรับอยู่แล้วคริปโตสายไหนอยากจะทำ Stablecoin ไม่ห้ามนะไม่ผิดด้วยเรามี Sandbox รองรับด้วยใช่ไหมครับมาที่ฝ่ายกำกับครับ Stablecoin ถ้ามาจริงๆการกำกับดูแลทำยังไงดีล่ะต้องมองตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางยังไงบ้างเรามองไว้ยังไงบ้างครับจริงๆอันนี้ก็ต่อจากพี่มีนะคะเพราะว่ากลตกับทปทเนี่ยเราทำงานร่วมกันมาโดยตลอดเนาะตั้งแต่ตอนที่ปี67เนี่ยค่ะที่ทปทเปิดตัว Enhanced Regulatory Sandbox เรื่อง Programmable Money หรือ Programmable Payment เนี่ยอย่างกรณีของ Ruby เนี่ยเวลาเขาเข้า Sandbox อะค่ะจะเข้าทั้ง Sandbox ของฝั่งแบงก์ชาติในส่วนของเรื่องของ Payment เนาะกับจะเข้า Sandbox ในฝั่งของกลตคือเนื่องจากว่าการทำธุรกรรมเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีอะค่ะโดยการเอาคริปโตมาแลกเป็น stable coin convert ไปมาเนี่ยมันจะเข้าข่ายเป็นการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลดังนั้นตอนนั้นน่ะที่เราทำงานร่วมกันก็คือทางกลตเองก็เปิด Sandbox ของฝั่ง Digital Asset ด้วยเพื่อเปิดให้มีการทดสอบตัว Programmable Payment ตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ในแง่ของถ้าเกิดว่าอีกหน่อยเนาะถ้าเราจะมีเกณฑ์อะไรกันเนี่ยกลตกับทปทเราต้องคุยกันอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆในเรื่องของ Payment เนี่ยก็ต้องเป็นทางทปทเป็นหลักอยู่แล้วแหละทีนี้กลตเองเราก็จะมีตัวกฎหมายตัว Digital Asset ขึ้นมาซึ่งในแง่ที่เรามองในเอกชนนะคะเราส่งเสริมเทคโนโลยีเนาะเราจะมีการพูดคุยกันว่าควรมีการกำกับดูแลอย่างเหมาะสมและที่สำคัญนะคะเราจะไม่ให้มีการทับซ้อนกันก็เลยต้องมีการทำงานร่วมกันโอเคครับเยี่ยมเลยครับผมฝ่ายสถาบันการเงินข้างครับครับกลัวไหมถ้ามีไทยบาท Stablecoin หรือจริงๆแล้วพร้อมแล้วถ้ามาปุ๊บทำได้เลยอยู่แล้วเพราะจริงๆลองมาสักพักแล้วอันนี้ในมุมสถาบันเป็นยังไงครับไม่กลัวครับเทคโนโลยีทำได้ครับแล้วก็ต้องเรียนว่าเวลาเราอย่างบ่อยๆที่ทางทปทพูดว่า tokenized money เนี่ยอยากจะเรียนทุกท่านว่า tokenized money เนี่ยมีหลายฟอร์มนะครับในต่างประเทศก็เช่นเดียวกันนะเวลาพูดว่า tokenized deposit เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราก็อยู่ใน process ในการ apply sandbox ของแบงก์ชาติเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าใจง่ายในแบงก์แล้วกันนะครับ tokenized deposit เนี่ยมีข้อดีก็คือว่ามันไม่ต้องแบ็กด้วยเงิน100%ใช่ไหมมันไม่เหมือน e-money แล้วก็ให้ดอกเบี้ยได้สิ่งเหล่านี้เรารู้ว่าเป็นประโยชน์กับประชาชนนะครับเวลาเราใช้สิ่งเหล่านี้ปัญหาของ tokenized deposit ก็อาจจะมีบ้างเช่นอาจจะมีปัญหาเรื่อง interoperability นะครับเวลาเราทำมันจะเป็น private blockchain จะไปข้ามไปอยู่แบงก์อื่นอย่างไรอะไรเงี้ยสิ่งเหล่านี้แก้ไขได้นะครับแต่ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของ tokenized deposit ว่าอย่างน้อยมันให้ดอกเบี้ยได้นะมันก็สื่อสารประชาชนง่ายเพราะฉะนั้นแต่ละอันจะแตกต่างกันนะครับ Stablecoin เนี่ยอย่างที่บอกครับทั้งโลกเนี่ยต้องแบ็กด้วยเงิน 100%ใช่ไหมครับให้ดอกเบี้ยไม่ได้ซึ่งคำถามก็คือว่าถ้าเราอยากจะให้ประชาชนถือสิ่งนี้จริงๆก็ต้องอธิบายเขาได้ว่าทำไมเขาต้องใช้เพราะ use case มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าก็ต้องเรียนว่าเวลาเราพูดถึง Stablecoin เนี่ยแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับสิ่งหนึ่งซึ่งมีความสำคัญมากพอเป็น Stablecoin ของต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องอยู่บนเชนที่ interoperate กับคนอื่นได้นะเพราะว่าถ้ามันเป็นเชนที่อยู่กันเองเหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะบอกว่ามันมีแหละแต่ว่ามัน interoperate ไม่ได้เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่เรากำลังจะมองว่าแน่นอนความปลอดภัยมีความสำคัญเทคโนโลยีมีความสำคัญแต่ว่าก็ต้องมองในเชิง user ด้วยว่าเวลาเราออก Stablecoin ออกมาเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรแตกต่างอย่างไรกับสิ่งที่เป็น tokenized deposit อย่างนี้เป็นต้นนะครับซึ่งสำหรับธนาคารเราเองคือเมื่อเราเป็นธนาคารก็มี trust tokenized deposit อาจจะเป็น product ที่ปัจจุบันเรากำลังจะทดลองอยู่แต่พอมี Stablecoin ออกมาเนี่ยปัจจุบันก็มีการทำ hearing มีการทำพูดคุยกับแบงก์ชาติก็มีการให้ข้อมูลไปว่าถ้าออกมาน่าจะเป็นรูปแบบนี้นะ use case แบบนี้ถึงจะเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะฉะนั้นเราค่อนข้างhopeful นะครับแล้วก็เปิดกว้างเวลาเรามีเกณฑ์เนี่ยเราคิดว่ามันดีนะครับเพราะว่าเราสามารถที่จะทดลองแล้วก็เห็นประโยชน์จากมันได้นะครับมันก็ open นะครับเยี่ยมเลยครับกลับไปที่คุณนเรศครับเมื่อกี้จากเซสชั่นของคุณนเรศมีทิ้งคำถามไว้ว่าอยากให้มีไทยบาท Stablecoin ผมให้เวลาคุณแล้วครับก็อยากให้มีเร็วที่สุดครับนะคือถ้าพูดในมุมสมาคมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นทางรอดของผู้ประกอบธุรกิจนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตลาดจะหมีไปถึงเมื่อไหร่นะคืออาจจะมันดีมา2-3 วันนี้ใช่ไหมครับมันอาจจะ
จบวันนี้อาจจะกลายเป็นหมีอีกแล้วก็ได้นะครับผมขอยกตัวอย่างแล้วกันว่าตอนนี้ผู้ประกอบการสินทรัพย์ดิจิตอลก็จะเป็น exchange broker dealer เนี่ยรายได้เขาแทบจะมาจากทางเดียวเลยนะคือการเทรดทีนี้การเทรดที่คือรายได้มันจะยั่งยืนได้เนี่ยตลาดมันต้องดีใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้จะหมีจะกระทิงเมื่อไหร่ก็ยังไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดมีตัวไทยบาท Stablecoin มาแล้วก็เป็น Means of Payment ได้นะครับเพราะว่ามันจะเป็นทางรอดแล้วก็ทางที่จะเติบโตของผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิตอลได้เพราะมันจะมีรายได้ทางอื่นที่เพราะว่ามัน sustainable เพราะว่าการใช้จ่ายมันก็คือเรื่องชีวิตประจำวันใช่ไหมครับทุกคนต้องกินต้องใช้มีนักท่องเที่ยวมาทุกวันอย่างเงี้ยแต่ว่าการเทรดมันขึ้นอยู่กับภาวะตลาดนะไม่รู้จะ3 วันดี4 วันไข้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเราย้อนกลับไปนะสมัยผมเป็นนักข่าวเมื่อ20 ปีที่แล้วนะครับดูแก่นิดนึงนะครับคือตอนนั้นผมก็จะไปถามประเด็นว่าถามผู้พี่โบรกเกอร์แต่ว่าปีนี้มาร์เก็ตแชร์ผู้พี่จะเท่าไหร่ครับจะโดนดึงมาร์เก็ตติ้งเท่าไหร่ครับอะไรเงี้ยเพราะว่ารายได้ของโบรกเกอร์สมัยก่อนมีแทบจะมีแค่ไม่กี่ทางก็เทรดดิ้งใช่ไหมครับIB นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับแย่งมาร์เก็ตติ้งดั้มราคาคือมันไม่มีผลดีต่ออุตสาหกรรมแล้วสุดท้ายโบรกเกอร์ก็จะอยู่รอดกันไม่ได้นะครับแต่ยุคต่อมาดีขึ้นนะครับก็มีทั้ง T-Fex มี DW มี DR มีหลายสิ่งมากมายก็ทำให้โบรกเกอร์สามารถอยู่ได้ทีนี้ผู้ประกอบสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยถ้ายังมีแค่รายได้จากการเทรดเนี่ยมันจะไม่ยั่งยืนแล้วก็อาจจะต้องมีผู้เล่นที่หายไปซึ่งเราก็ไม่อยากเห็นภาพนั้นเกิดขึ้นเพราะว่าถ้ามันมีเรื่องของ Stablecoin ขึ้นมาและมีการใช้งานที่หลากหลายเนี่ยมันเป็นโอกาสรอดครับโอเคยังมองมีความหวังอยู่ใช่ไหมหวังครับพี่โอเคหวังนะครับได้เพราะฉะนั้นก่อนเราจะไปตอนจบเนี่ยอยากจะถามเรื่องนโยบายเนาะเพราะอันนี้เราคุยเรื่องนโยบายแต่ก่อนจะไปเนี่ยผมอยากถามเรื่องความเสี่ยงนิดนึงเมื่อกี้ที่ผ่านมาเรามีคุยเรื่องของการฟอกเงินเรามีคุยเรื่องของเฮ้ยทำไม USDT ในตลาดของเรามันสูงมากเลยเขาทำอะไรกันในมุมของความเสี่ยงมีอะไรบ้างสำหรับ Stablecoin อันนี้เชิญนโยบายก่อนเลยครับจริงๆไม่ได้ต่างจากบริการ payment อื่นๆนะครับ1คือเรื่องความน่าเชื่อถือของตัวสื่อชำระเงินเองนะครับ Stablecoin ก็อาจจะมีรูปแบบที่ต่างจากคนอื่นเพราะว่ามันมีได้หลายแบบมันอาจจะแบ็กด้วยบางประเทศอาจจะแบ็กด้วยเงินฝาก 100% บางประเทศอาจจะแบ็กด้วยเป็นมิกซ์ของเงินฝากและสินทรัพย์อื่นเพราะฉะนั้นพอมันมีสินทรัพย์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ต้องดูว่าสมมติถ้าลูกค้าจะรีดีมหรือว่าลูกค้าสมมติรีดีมบ่อยๆหรือรีดีมพร้อมกันเนี่ยสามารถลิควิดเดตสินทรัพย์ออกมาคืนลูกค้าได้ในเวลาที่รวดเร็วเพียงพอหรือเปล่าเพราะว่าถ้าไม่พอมันก็จะมีผลต่อความเชื่อมั่นของตัวเหรียญต่อไปใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่อง MLCFT ที่เป็นเรื่องพื้นฐานแหละเพียงแต่ว่าด้วยรูปแบบของตัวเทคโนโลยีที่อาจจะเป็น decentralized เนี่ยมันก็ทำให้ไอตัวการดูแลความเสี่ยงพวกนี้ก็ต้องมองอีกแบบหนึ่งใช่ไหมฮะปัจจุบันก็จะมีเกณฑ์เรื่องtravel rule หรือว่าบางประเทศเริ่มมีเกณฑ์เรื่อง whitelisting โอนกันได้เฉพาะใน wallet ที่มีการทำ KYC ไว้เท่านั้นอะไรเงี้ยก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งหรือว่าเป็นอีก requirement หนึ่งที่มันต้องทำแหละเพื่อไม่ให้มันเกิดช่องโหว่ในระบบชำระเงินนะครับแล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นเรื่องทั่วไปแล้วล่ะ IT การดูแลลูกค้านะครับก็ไม่ได้ต่างจากความเสี่ยงหลักๆไม่ได้ต่างจากความเสี่ยงสื่อบริการชำระเงินทั่วไปเพียงแต่ว่าด้วยรูปแบบการให้บริการมันอาจทำให้มันมีรายละเอียดต้องคิดเยอะขึ้นโอเคอันนี้แตะมาถึงทางฝ่ายกำกับครับผมก็คือ USDT มีการเทรดเยอะมากในประเทศไทยโดยเฉพาะ Exchange ผมเคยไปเปรียบเทียบเนาะที่อื่นตลาด Exchange สินทรัพย์ดิจิทัลที่อื่นเนี่ย USDT ก็ไม่ได้เป็นเมเจอร์เหมือนที่เมืองไทยตอนนี้ผมเข้าใจว่ามี Travel Rule แล้วอันนี้อยากให้พี่เกิร์ช่วยอธิบายแล้วก็วิธีป้องกันของเราเรื่องนี้ยังไงครับชาติจะออกและกำกับอันนี้ก็จะในมุมของพี่มีเนาะแล้วก็จะมีอีกมุมถ้าเกิดว่าเป็น Stablecoin ที่ตอนนี้เราเห็นอยู่อย่าง USDT USDC เนี่ยก็ต้องเรียนว่าจากพวก data ที่เราเห็นเราก็จะเห็นว่าประเทศเราอ่ะก็จะมี USDT สูงแต่ถ้าเทียบกับglobal ทั้งหมดเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเทรนด์ global นี้ก็คือเป็นเหรียญท็อป
อยู่เหมือนกันนะคะแต่ถามว่า regulator ห่วงไหม regulator ห่วงอย่างกลตกับแบงก์ชาติเองเนี่ยที่เราบอกว่าเราเอา data มาเราเอามาวิเคราะห์ด้วยกันแล้วเราวิเคราะห์พฤติกรรมเนี่ยเราก็อาจจะมองเห็นความเสี่ยงแล้วแหละว่าจริงๆตัว stablecoin มันก็มีข้อดีเนาะเป็นที่พักเงินหรือว่าเป็นที่ในการแลกเพื่อจะเอาไปลงทุนไปซื้อคริปโตต่างประเทศแต่ในอีกมุมหนึ่งเนี่ยมันก็อาจจะถูกใช้เป็นช่องทางในเรื่องของการฟอกเงินได้ดังนั้นน่ะตอนนี้เรากำลังดูในเรื่องของกฎเกณฑ์อยู่นะคะเอาถ้ากฎเกณฑ์ปัจจุบันก่อนเนาะตัวผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลเราเองเนี่ยถือว่าเป็นสถาบันการเงินตามกฎหมายของปปงอยู่แล้วนะคะก็คือว่าในแง่ของการทำ KYC การรายงานธุรกรรมต้องสงสัยเนี่ยเขาต้องทำอยู่แล้วแล้วเมื่อปีที่แล้วอะค่ะปี68เนี่ยตัวผู้ประกอบธุรกิจเราเนี่ยก็อยากเสริมสร้างความเชื่อมั่นเนาะให้กับอินดัสทรีของเรา Regulator ก็มีการพูดคุยกันเราก็เลยอยู่ภายใต้ตัวพรก.ไซเบอร์ด้วยที่เราต้องมีมาตรการในการจัดการว่ามันจะมีม้ามาออกในฝั่งสินทรัพย์ดิจิทัลหรือเปล่าซึ่งเราไม่ได้อยากให้ธุรกิจเราเนี่ยเป็นช่องทางในแง่นั้นเราจะมีการออกมาตรฐานสแตนดาร์ดเนี่ยในการดำเนินการพวกคุ้มครองพวกอาชญากรรมไซเบอร์ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นหรือป้องกันพวกบัญชีม้าด้วยแล้วก็ล่าสุดอย่างที่คุณบอยบอกเนอะว่าเนี่ยแหละค่ะวัน2วันนี้ Travel Rule เรากำลังจะลงราชกิจจานุเบกษาแล้วนะคะก็จะมีผลใช้แต่ว่าเราจะให้ Grace Period ในการบังคับใช้ก็คือจะมีผลเนี่ยประมาณเดือนกุมภาก็คือต้นปีหน้ามุมนี้ค่ะที่เป็นมุมที่บอกว่าความเสี่ยงในแง่ของสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า Stablecoin ที่มาเป็นสกุลเงินต่างประเทศเนี่ยกลต.เห็นแบงก์ชาติเห็นเรามีการทำงานร่วมกันแล้วในแง่ของการส่งเสริมแล้วก็มีแซนด์บ็อกซ์แล้วเราส่งเสริมพัฒนาของไทยแต่ถ้าเกิดว่าในแง่ของความเสี่ยงเราก็จะมีการกำกับดูแลซึ่งการกำกับดูแลของเราก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้เข้มกว่าชาวโลกนะคะอย่างตัวมาตรฐาน AML CFT อันนี้ทุกประเทศต้องมีหรือว่ามาตรฐาน FATF เรื่อง Travel Rules เนี่ยหลายๆประเทศเขาก็เริ่ม adopt กันแล้วอนาคตเนี่ยก็จะต้องมีการยอมรับกันมากขึ้นประเทศไทยเราเองเนี่ยอุตสาหกรรมเราเองเนี่ยเขาก็ต้องการจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับอุตสาหกรรมของเราอะค่ะโอเคครับเดี๋ยวเวลาเราเหลือน้อยน่าจะมีอีกแค่คำถามเดียวแต่เมื่อกี้โดนบอกมาว่าเราต้องมี Q&A ด้วยนะครับทุกท่านเตรียมคำถามได้เลยไม่โอกาสน้อยมากนะครับที่ทุกๆหน่วยงานจะอยู่บนเวทีเดียวกันเพื่อตอบคำถามของท่านนะครับคำถามสุดท้ายจากผมละกันนะครับก็คือในมุมมองวันนี้เราฟังแล้วมันเหมือนเทคโนโลยีมันก็ดีนะถูกไหมเทคโนโลยีมันก็ดีแล้วก็ดูเป็นประโยชน์แต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงเต็มไปหมดเลยผมอยากมีคำถามว่าสำหรับประเทศไทยคือซึ่งเราทุกคนก็รู้ว่าสถานการณ์มันก็มีความเสี่ยงมีเศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีถ้าประเทศไทยจะ utilize เทคโนโลยีนี้ Stablecoin จริงๆแล้วทุกท่านอยากจะทำอะไรใน12เดือนนี้อยากเห็นอะไรดีกว่าอยากเห็นอะไรใน12เดือนนี้ว่าถ้าสมมุติประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดควรทำอะไรและมีประโยชน์มากที่สุดนะครับเริ่มที่ใครดีครับอันนี้ให้เลือกได้เลยคุณนเรศบ้างเมื่อกี้สุดท้ายตลอดเชิญคุณนเรศก่อนครับนะครับก็ถ้าเป็นระยะสั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าเรื่องของถ้าจะเอาstable coin หรือว่าสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยเป็นลักษณะmeans of payment ผมว่ามันอาจจะเป็นเกมยาวนะครับน่าใช้เวลาพอสมควรนะครับก็ทีนี้ระยะสั้นเนี่ยนะครับก็ทางกลต.เองก็มีเรื่อง tourist digipay นะครับก็นี่น่าจะเร็วที่สุดใช่ไหมครับแอบถาม นะครับก็พอดีผู้ประกอบก็อยากให้มันเกิดขึ้นเร็วที่สุดอะไรเงี้ยก็ผมว่าตรงนี้มันสามารถที่จะผลักดันไทยครับอย่างน้อยก็สามารถที่จะเรียกว่าเป็นศูนย์กลางนะครับของการเอาสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยมาใช้จ่ายได้นะถึงแม้ว่าโอเคมันอาจจะไม่ใช่ direct แล้วกันนะครับแต่ก็เวลาผมไปอย่างล่าสุดเนี่ยที่พอดีผมต้องไปขึ้นไปเวทีฟินเทคที่ไต้หวันแล้วก็มีแลกเปลี่ยนกับเนี่ยทางฮ่องกงสิงคโปร์อะไรพวกนี้ครับทางUAE นะเขาก็บายไอเดียนี้กันนะเพราะว่ามันเป็น first step ที่น่าสนใจสำหรับประเทศที่ยังไม่พร้อมกับการที่จะเปิดรับการใช้สินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยเป็น middle payment นะถึงแม้ว่าโอเคมันก็อาจจะมีสเต็ปที่ค่อนข้างยุ่งยากแหละนะแต่ว่าโดยภาพรวมที่ผมรับฟังฟีดแบ็กมาเนี่ยถือว่าเป็นก้าวแรกที่น่าสนใจนะครับตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ไทยครับยังพอมีโอกาสแล้วกันนะที่น่าจะสามารถที่จะเป็นผู้นำในอาเซียนได้ว่าชื่องานวันนี้เป็นเรื่องอาเซียนแต่ว่าที่ผมได้เล่าไปครับว่าณตอนนี้ประเทศที่ชัดเจนเนี่ยยังมีแค่สิงคโปร์ประเทศเดียวนะครับถ้าประเทศไทยผลักดันจนเกิดได้เร็วเนี่ยผมว่ามันก็มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปเทียบเคียงไปอะไรได้เพราะว่าเราเป็นหับของการใช้จ่ายอยู่แล้วครับโอเคมี potential ใช่ไหมเรามองว่ามันมี potential นะครับในมุมของประเทศไทย
พี่ต้องไหมครับ ครับ สำหรับสถาบันอยากเห็นอะไรใน1 ปีนี้เป็นไปได้บ้างครับต้องเรียนว่าจากข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยเราไม่ได้ช้านะครับต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะครับ regulator ของไทยเนี่ยก็ต้องเรียกว่าติดตามใกล้ชิดนะครับอย่างผมคุยกับพาร์ทเนอร์ที่เกาหลีอย่างเงี้ยเขาก็กำลังคุยเรื่องนี้กันอยู่นะครับแล้วทุกคนก็คุยเรื่องเดียวกันว่าออกมาแล้วจะมีคนใช้ไหมออกมาแล้วมี use case ไหมครับทุกประเทศคิดอย่างนี้นะหรือประเทศที่ออกมาแล้วก็มีปัญหาคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราอยู่ใน conversation ที่ถูกต้องนะครับสิ่งที่อยากจะเห็นก็คือว่าผมเชื่อว่าเมืองไทยทั้ง regulator ทั้งสองท่านเนี่ยคือเมืองไทยเนี่ย sandbox ระบบของ sandbox เนี่ยค่อนข้างดีนะครับถ้าเราออก sandbox ที่เคลียร์นะครับผมเชื่อว่า operator หลายคนเนี่ยอยากจะลองเข้าเพื่อไปทดสอบนะครับอันนี้คือเรื่องแรกก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งอยากเห็นใน12 เดือนข้างหน้าเนี่ยถ้าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Stablecoin หรือเรื่องว่า Stablecoin ทำอะไรได้บ้างเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นแค่ก้าวแรกออกมาแล้วก็ต้องมีการ get feedback ใช่ไหมครับว่าแบบไหน work แบบไหนไม่ work แล้วผมอยากเห็น iteration ที่มันเร็วขึ้นว่าพอเราได้ feedback แล้วเอากลับไปปรับใช่ไหมครับส่วนเรื่องอีกเรื่องนึงคืออะไรดีไม่ดีก็เรื่องนึงแต่เรื่องตลาดเนี่ยผมก็คิดว่าเราก็ต้อง realistic กับมันว่าแน่นอนผมเชื่อว่า regulator เวลาออกมาแล้วไม่มีใคร apply เพราะว่าตลาดมันยังไม่ adopt เนี่ยอันนี้สิ่งนี้ก็มีเกิดขึ้นอยู่บ้างเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆว่าปัจจุบันเนี่ยตลาดเนี่ยมัน adopt ไปถึงไหนแล้วนะครับuse case ที่เหมาะสมนะฮะแต่ว่าสิ่งที่อยากจะเห็นจริงๆก็คือว่าต้องเรียกว่าความชัดเจนนะครับในเรื่องของว่าถ้าออกมาแล้วทำอะไรได้บ้างใช่ไหมครับแล้วพอทำเสร็จปุ๊บprocess ของการปรับเปลี่ยน sandbox นะปรับเปลี่ยนตัว policy ที่ดีมากขึ้นและ adopt ได้ง่ายขึ้นจะเป็นอย่างไรอันนั้นคือสิ่งที่ผมคิดว่าregulator ทำได้ดีอยู่แล้วแล้วก็สิ่งเหล่านี้ก็อยากจะให้ continue นะครับมี product ไหนอยากเห็นไหมฮะอย่างเช่นstock tokenization หรืออะไรถ้าไม่พูดถึงผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็น tokenized deposit หรือว่าstablecoin เนี่ยสิ่งแรกที่เราคิดว่าเราเริ่มทดลองและดู use case กันอยู่ครับก็จะเกี่ยวข้องกับ real world asset tokenization นะครับเพราะว่าสิ่งนี้เป็นประโยชน์กับคนไทยในหลายๆเรื่องนะครับที่จะทำให้การเทรดมันเร็วขึ้นนะครับเล็กขึ้นแล้วเมื่อการเทรดมันเล็กลงได้เนี่ยมันก็เป็น financial inclusion ในรูปแบบหนึ่งที่คนตัวเล็กๆก็สามารถ access หุ้นในราคาที่เล็กลงบอนด์ในราคาที่เล็กลงซึ่งสิ่งเหล่านี้สำหรับสถาบันการเงินน่ะสื่อสารง่ายนะครับแล้วก็เป็นประโยชน์ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเราทำให้มันเกิดขึ้นได้เร็วนะครับก็เป็น use case แรกๆที่เรามองเห็นโอเคครับมาถึงฝ่ายทางนี้ตอนนี้ business เราบอก requirement แล้วนะครับฝ่ายกำกับมองว่ายังไงดีครับเดี๋ยวขอแอบตอบคุณนเรศนิดนึงนะคะตัวดิจิเพย์อันนี้จริงเกณฑ์เราทำออกมาไว้นานแล้วนะคะก็ตอนนี้ก็มีเอกชนมายื่นอันนี้ก็พิจารณาไปตามสเต็ปเนาะซึ่งเป็นในส่วนของพรก.สินทรัพย์ดิจิทัลแล้วก็ฝั่งแบงก์ชาติก็คือตัว e-money ที่เราทำร่วมกันถามว่าอยากเห็นอะไรใช่ไหมคะตอนนี้เราอยากเห็น use case ก็คือตัว tokenization แหละแล้วเราก็คาดหวังว่าเราก็จะได้เห็น tokenization หลักทรัพย์เนี่ยเร็วๆนี้กับอีกประเด็นหนึ่งในฐานะ regulator เนาะเรามีหน้าที่ในการวางกรอบกติกาตอนนี้กลต.เราเองเนี่ยเราก็มีการปรับเกณฑ์ของเราเนี่ยรองรับแล้วแต่อาจจะมีสิ่งหนึ่งอาจจะต้องขอความกรุณาท่านกรรมธิการด้วยเหมือนกันนะคะว่าเรามีตัวพรบ.หลักทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่ตอนนี้อยู่ในระหว่างพิจารณาอยู่ก็จริงๆถ้าตัวนี้ออกมาได้นะคะมันคือเป็นหลักทรัพย์นะคะกำกับดูแลแบบหลักทรัพย์เลยแต่ว่าเอาเทคโนโลยีมาใช้แล้วถ้ามันออกมาเนี่ยมันจะช่วยลดคอสและเพิ่มประสิทธิภาพได้เพราะว่าทุกวันนี้ค่ะหลักทรัพย์บางประเภทที่กฎหมายกำหนดว่าต้องออกเป็นใบเนี่ยถ้าจะไม่ออกใบต้องไปทำผ่านสูตรรับฝากก่อนซึ่งตอนนี้เราก็มีการเปิดแซนด์บ็อกซ์สูตรรับฝากเนาะให้ทางผู้ประกอบธุรกิจเข้ามาแต่ว่าถ้าเรามีหลักทรัพย์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเราก็จะสามารถทำให้มีการออกหลักทรัพย์ได้ตั้งแต่แรกไปจนครบกระบวนการไปจนถึงการวางหลักประกันและบังคับหลักประกันซึ่งตรงนี้มันก็จะช่วยเสริมสร้างอีโคซิสเต็มและเพิ่มประสิทธิภาพในตลาดทุนได้มากขึ้นค่ะมีหยอดไปที่กรรมธิการด้วยนะครับ กฎหมายรออยู่นะครับก็ผมได้ยินมาก็กำลังทำงานกันหนักแน่นนะครับเพื่อให้เกิดสุดท้ายครับในมุมของนโยบายครับจากโจทย์ของเราวันนี้คือนโยบายการเงินเกี่ยวกับ Stablecoin ทางแบงก์ชาติอยากเห็นอะไรใน1 ปีนี้ครับก็ในฐานะ regulator เนี่ยเราคงดูแลเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเนาะซึ่งก็แต่เรื่อง regulation นะครับแล้วอย่างที่คุณต้องพูดคือเรามี sandbox หลายอันใช่ไหมอันที่เราพยายามทำก็คือ sandbox ไหนที่ออกได้เร็วก็ออกแล้วจะได้ใช้จริงนะครับ sandbox ไหนที่มันเป็นจำกัดอยู่เราก็พิจารณากฎหมายที่อยู่ระหว่างรองรับนะครับซึ่งก็น่าจะอยู่ในช่วงปีนี้ปีหน้านี่แหละนะครับโครงสร้างพื้นฐานอีกแบบหนึ่งคือโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคนิคจริงๆแบงก์ชาติเนี่ยเรามีระบบบัตรเน็ตที่เป็นระบบตรงกลางให้แต่ละแบงก์ก็โอนเงินระหว่างกันได้นะครับ
เราตอนปัจจุบันมีโครงการที่คล้ายๆพูดง่ายๆเป็นบาทเน็ตในโลกโทเค็นไนซ์ละกันคือเราพยายาม explore การทำการ interop ระหว่างอาจจะเป็นโทเค็นหรือเป็นเหรียญที่อยู่คนละเชนกันให้สามารถมาเชื่อมกันได้ซึ่งในอนาคตมันก็อาจจะต่อยอดใช้กับ tokenized deposit หลายๆเชนมา cross กันได้ก็จะเป็นตัวที่ช่วยต่อยอดในอนาคตได้อีกรวมถึงเหรียญในต่างประเทศด้วยนะครับก็จะเป็น2มุมที่เป็นโฟกัสของเราในปีนี้จะได้เห็นเร็วๆนี้นะครับแปลว่ามี Product ที่เราเริ่มเห็นด้วยการใช้เทคโนโลยีนี้เร็วๆนี้แล้วพอ Product ออกมาเนี่ยไอตัว Stablecoin มันก็ต้องตามมาเดินมานะครับวันนี้จริงๆแล้วก็หมดเวลาเกือบพอดีนะครับผมว่าหลังจากฟังเนี่ยค่อนข้างสบายใจแล้วก็ดีใจนะครับที่หน่วยงาน Regulator เราก็ทำกันบ้านมาอย่างเยอะมากนะครับมี Sandbox มีทุกอย่างหวังว่าเมื่อมีเหตุการณ์หรือว่ามีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยเราสามารถรองรับได้อย่างดีนะครับวันนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นมุมมองหลากหลายนะครับสุดท้ายวันนี้เป็น Q&A session นะครับท่านใดมีคำถามนะครับโอกาสอันนี้มีไม่เยอะเรียนเชิญได้เลยครับท่านเดิมครับครับก็ขอบคุณครับคือผมวันนี้เราคุยกันเรื่องของผู้ประกอบการเยอะมากแต่เราไม่ได้ลงดีเทลไปที่ user ผู้ใช้งานเลยถึงแม้ว่าผมชอบที่ทางเอกชนพูดว่าถ้ามันคุ้มค่าก็ทำแต่ประเด็นในตอนนี้สมมุติว่าผมมี Facebook ผมมีผู้ติดตาม 40,000 สมมุตินะครับแล้วผมโพสต์ว่าทำคลิปโพสต์ออกมาว่าใช้ Stablecoin ซื้อของในเซเว่นได้เยี่ยมจริงๆทุกคนมาใช้ Stablecoin ผมผิดไหมครับดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าหาก user ไม่สามารถที่จะพูดหรือมีปากมีเสียงในส่วนนี้ได้เนี่ยการทำธุรกิจหรือ business อะไรมันก็ไม่มีลูกค้าใช้หรือต่อให้ดียังไงเนี่ยตะโกนไปก็ไม่มีใครได้ยินดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นสิ่งที่ถ้าทดสอบแล้วผู้ใช้งานไม่สามารถพูดคุยกันได้ธุรกิจนั้นมันขาดทุนแน่นอนอยู่แล้วครับเค้กอร่อยพูดไม่ได้ว่าอร่อยดังนั้นเนี่ยผมจึงรู้สึกว่าในด้านของการให้ความสำคัญเรื่องของข้อกฎหมายของฝ่าย business เป็นเรื่องดีแต่ในขณะเดียวกันก็อยากจะให้ยืดหยุ่นให้กับภาคประชาชนด้วยเหมือนสมัยก่อนที่เราไม่สามารถโพสต์ขวดเหล้าลงในภาพได้โพสต์ปุ๊บโดนปรับ 50,000 หลังๆก็เคลียร์ทำให้มันง่ายขึ้นอยู่ที่เจตนาดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่าดีเทลของตอนนี้ความคุ้มค่าทั้งหมดอยู่ที่ว่ามันมีคนใช้งานไหมซึ่งการที่จะมีคนใช้งานไหมมันก็ต้องมีมันก็อาจจะมีเรื่องของมาร์เก็ตติ้งมันอาจจะต้องมีการเรื่องของการปากต่อปาก door to door หรืออะไรก็แล้วแต่ผมเลยอยากจะถ้าหากว่าเราอยากจะผลักดันเรื่องจริงๆเราต้องคลายล็อกในส่วนของปลายทางด้วยบางส่วนอันนี้คือความคิดเห็นของผมแล้วผมทุกวันนี้ผมยังไม่ทราบเลยว่าถ้าผมทำอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้ผมผิดไหมซึ่งมันก็จะมีความคลุมเครือหรือการตัดสินใจกันเป็นเคส by เคสแล้วทำให้เกิดความสับสนและความไม่แน่ใจในกับผู้ใช้งานว่าพูดดีไหมไม่พูดดีกว่าสุดแล้วเงียบกันหมดต่อให้ธุรกิจ business plan ดียังไงมันก็ไปไม่รอดถ้าเกิดว่าผู้ใช้งานไม่สามารถที่จะส่งต่อความดีนี้ให้กับกันหรือบอกต่อกันได้ดังนั้นเนี่ยผมอยากจะฝากถึงแบงก์ชาติและกลต.ว่าถ้าเป็นไปได้ผมไม่ได้หมายความว่าให้คุณคลายล็อกนะผมแค่อยากได้ความชัดเจนว่าอะไรที่ยูเซอร์ทั่วไปทำได้อะไรที่คนทั่วไปสามารถที่จะพูดได้ถ้าเรามีแมมนวดตรงนี้ไว้สักหน่อยหนึ่งผมเชื่อว่าต่อให้ธุรกิจคุณอาจจะสตาร์เตอร์ไม่ได้ดีนักหรอกคือทุกธุรกิจมันก็ต้องมีการทดลองแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยยูเซอร์มันจะฟีดแบ็กกลับมาได้ดีกว่าสุดท้ายแล้วคนทำธุรกิจไม่ได้นั่งเทียนอยู่ในสถิติครับเราฟังผู้ใช้งานและถ้าผู้ใช้งานพูดไม่ได้เราเหมือนดำน้ำครับเราตาบอดดังนั้นเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้แบงก์ชาติกับกลต.เนี่ยช่วยออกอะไรสักอย่างหนึ่งออกมาให้เป็นแนวทางเพื่อที่จะทำให้ Public เนี่ยสามารถที่จะสะท้อนกลับมาได้ครับไม่ทราบว่าตอนนี้มีหรือเปล่าผมไม่ทราบอันนี้อาจจะเป็นคำถามและข้อเสนอแนะไปในตัวนะครับขอบคุณครับครับผมอันนี้น่าจะเป็นตรงมาที่ฝ่ายกำกับเนาะเราจะมีคำตอบไหมครับจริงๆอาจจะมีใน2 มุมนะคะถ้าเป็นมุมของทางผู้ประกอบเองเนี่ยในแง่ว่าเขาโฆษณาเขาประชาสัมพันธ์เขาส่งเสริมการขายได้แค่ไหนเนี่ยอันเนี้ยทางกลต.เองก็จะมีแนวปฏิบัติให้อย่างชัดเจนเนาะหรือในแง่ที่บอกว่าเขาสามารถไปสร้างอินฟลูได้แค่ไหนหรือว่าอินฟลูพูดได้แค่ไหนอันนี้กลต.เองก็จะมีแนวที่ออกมานะคะในแง่ของการใช้งานเนี่ยเราก็ต้องแยกนะว่ามันเป็นลักษณะของการใช้งานการรีวิวปกติหรือการทำธุรกิจนะคะฟังดูเหมือนเมื่อกี้พูดถึง Product
สักตัวหนึ่งซึ่ง Product เนี่ยเป็น Product ในหรือต่างประเทศนะจะได้ตอบได้ตรงโอเคก็คือเป็น Product จากต่างประเทศมาซึ่งตอนนี้จริงๆคอนเซิร์นที่มีก็คือว่ามันมีการจำกัดการสื่อสารใช่ไหมฮะโอเคอันนี้เขาเน้น Product ต่างประเทศถ้าเป็นอย่าง USDT USDC เนี่ยตามนิยามมันก็คือตัว Cryptocurrency เนาะก็เป็นสินทรัพย์ดิจิทัลถามว่าหมายถึงว่าเราจะรีวิวการใช้งานจะพูดถึงถูกไหมคะถ้าในแง่ของการกำกับนะคะกลต.เองเราก็จะมีไลเซนส์ในการประกอบธุรกิจอันที่มันอาจจะใกล้มากๆเนี่ยก็คือไลเซนส์ตัว Investment Advisor ถามว่าเราพูดได้แค่ไหน Investment Advisor คืออะไร ก็คือการที่เราไปให้คุณค่าราคาให้คำแนะนำในการกับตัวสินทรัพย์ดิจิทัลนั้นๆแล้วก็ได้ค่าตอบแทนไม่ว่าจะทางตรงทางอ้อมทีเนี้ยมันก็อาจจะมีประเด็นที่ว่าอินฟลูเอนเซอร์หรือว่าคนทำเพจต่างๆเนี่ยเขาอาจจะมีคำถามว่าเขาพูดได้แค่ไหนเขาชักชวนเขาแนะนำได้แค่ไหนเขาได้ค่าสปอนเซอร์จะผิดไหมตรงเนี้ยมันก็จะมีเกณฑ์ที่กลต.มีการขีดเส้นอยู่แต่ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปใช้งานบอกเพื่อนอันนี้ไม่ได้อยู่ภายใต้กำกับอยู่แล้วไม่ได้ทำเป็นการค้าแต่ในแง่ของการที่โปรโมทสมมติรับโปรโมทเราได้ค่าตอบแทนอันเนี้ยเราต้องมาดูแนวกันเนาะแต่ถ้าเป็นการรีวิวการใช้งานบอกต่อกันอันนี้ก็อาจจะไม่ได้เข้าเกณฑ์ค่ะซึ่งตรงเนี้ยกลต.มีแนวอยู่นะก็คือจริงๆในตัวบทนิยามเนี่ยมันมีอยู่ในกฎหมายอยู่แล้วปัจจุบันเราก็จะมีการอบรมนะในส่วนของตัวอินฟลูเอนเซอร์คนทำเพจอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเป็นบุคคลทั่วไปเราบอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เราก็ไม่ได้อยู่ภายใต้ที่เราจะต้องเข้าไปกำกับดูแลค่ะโอเคจะช่วยถามต่อให้แป๊บหนึ่งก็คือ USDT เนี่ยมันคือผมว่าที่เขาพูดก็คือการใช้งานเอา USDT มาใช้งานจริงเนาะมันก็คือมีแล้วเพย์เมนต์ผมว่าน่าจะกลับมาที่แบงก์ชาติไหมฮะว่าเราอนุญาตแค่ไหนในการเอา USDT มาใช้แบบเนี้ยแล้วเขาคำถามก็คือว่าถ้าเขา USDT แล้วเขามาประกาศว่าใช้ USDT รับจ่ายซื้อของผิดไหมในมุมแบงก์ชาติเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องการรีวิวของลูกค้าแหละแต่มันคือเรื่องว่าผู้ประกอบธุรกิจทำอะไรได้หรือทำอะไรไม่ได้นะครับซึ่งจริงๆการที่จะเอาสินทรัพย์ดิจิทัลหรือเงิน FX ที่เป็นเงินเฟียสก็ตามนะสมมติเรา US ดอลลาร์มาซื้อของในไทยที่เป็นเงินบาทเนี่ยผิดนะครับทำไม่ได้เพราะฉะนั้นมันทำไม่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วก็มันก็จะโยงมาว่าเพราะฉะนั้นถ้ามีกับการรับชำระเงินเนี่ยถ้ามีผู้ให้บริการชำระเงินที่ไปรับชำระเงินให้ร้านค้าเนี่ยผู้ให้การรับชำระเงินก็ถูกกำกับดูแลเพราะฉะนั้นผู้ให้การรับชำระเงินก็จะไม่สามารถรับชำระเงินที่เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ถูกกำหนดในกฎหมายได้นะครับไม่รับชำระเงินด้วย USDT รับชำระเงินด้วยเงินต่างประเทศก็ไม่ได้ยกเว้นจะไปแลกก่อนแล้วก็เอาเงินบาทมาใช้อย่างเช่นตัว USDT Pay เป็นช่องทางที่ให้ออกคนต่างชาติมี USDT มาก็มาแลกเป็นเงินบาทแล้วก็มาใช้เงินเอาเงินบาทมาใช้เพียงแต่ว่าเราทำขั้นตอนให้มัน seamless อันนั้นทำได้โอเคเข้าใจแปลว่าถ้าในมุมของเอกชนที่ฟังแบบเมื่อกี้แล้วเนี่ยคุณคิดว่าธุรกิจจะสามารถเติบโตได้ภายใต้เงื่อนไขแบบนี้ไหมครับครับก็ it depends นะฮะจริงๆแล้วต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการ marketing เนี่ยจริงๆเราสำหรับเรานะครับมันเป็นสิ่งที่เป็นเส้นบางๆอยู่แล้ว product การเงินทุกอันเป็นอย่างนั้นนะครับว่าเรามีหน่วยงาน compliance ที่ช่วยเราดูแล้วก็สำหรับผมทำงานได้ innovation เนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องเจออยู่แล้วนะเป็นงานทุกวันที่ต้องคุยว่าเราขายอะไรได้บ้างใช่ไหมครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่เห็นตรงกันว่าอยู่ในจุดเดียวกันแต่ผมคิดว่าถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับอย่าง USDT หรืออะไรเงี้ยตะกี้ที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องจ่ายเงินเนาะมันเหมือนกับถ้าเราบอกให้คนอย่างผมเนี่ยฮะส่วนตัว USDT เนี่ยปลอดภัยไหมใช่ไหมครับถ้าเราตั้งคำถามอย่างนี้เนี่ยมัน100%หรือเปล่าส่วนตัวก็คิดว่าไม่100%เพราะเราก็ไม่รู้ว่าข้างหลังมันแบ็กด้วยอะไร USDT เราทราบอยู่ว่าข้างหลังมันก็ออดิตได้ค่อนข้างยากใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้แหละฮะที่ผมคิดว่าในฐานะ regulator ถ้าตอบแทน regulator คือว่าถ้าเราให้คนถือสิ่งเนี้ยเราจะรับผิดชอบมันอย่างไรใช่ไหมครับมัน USDC อาจจะดีขึ้นใช่ไหมฮะมี Circle มีคนที่เป็นเห็นชัดเจนรับผิดชอบแต่เขาอยู่ต่างประเทศเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่าอาจจะเป็นมุมมองว่าไม่ใช่แค่เรื่องจ่ายเงินแต่แค่นี่ไม่ใช่สินทรัพย์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเทรดดิ้งนะครับแค่เป็นคอยที่มันถือแล้วเราในวงการอย่างผมเองก็คิดว่ามันก็มีมูลค่าคงที่ใช่ไหมครับแต่จริงๆเราก็เห็นอีกหลายเหรียญที่มันไม่คงที่อย่างที่บอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็แตกได้แต่ USDC เนี่ยก็เป็นตัวที่ทั่วโลกเขาใช้กัน
แต่ถามว่าถ้าเราบอกว่าเราจะส่งเสริมให้มาถือกันเถอะเพราะดอกเบี้ยมันเยอะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยผมว่านั่นแหละคือสิ่งที่ว่าแบ็กอยู่ข้างหลังเราอาจจะไม่ได้เห็นมันจริงๆซึ่งถ้าเป็นในมุมมองของธนาคาร regulator เราก็ไม่สามารถจะโปรโมทสิ่งเหล่านี้ได้นะครับนี่เดี๋ยวขอเสริมนิดนึงนะคะว่าจริงๆregulator เราเองก็ดูติดตามพัฒนาการแล้วเราก็มีการดูบาลานซ์กันเนอะอย่างเมื่อปี64-65เนี่ยค่ะที่อย่างขอต่อจากพี่มีดเนาะตอนนั้นเนี่ยมันก็จะมีคนที่คิดว่าจะเอาตัวคริปโตเนี่ยแหละไปใช้จ่ายไปซื้อของแล้วผู้ประกอบธุรกิจเราก็คือเหมือน swap เป็นเงินให้ไปใช้จ่ายตอนนั้นน่ะกลต.กับแบงก์ชาติก็คุยกันในปี65ถ้าจำได้เราจะมีการออกเกณฑ์มาบอกว่าเราไม่สนับสนุนการใช้สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยในการเป็น mean of payment ก็คือใช้ในวงกว้างตอนนั้นเพราะเรามองความเสี่ยงแต่ถามว่าอีก2ปีต่อมาอย่างเงี้ยค่ะอย่างปี67เนี่ยเราก็มาคุยกันเราก็มีตัวทางแบงก์ชาติเองเนี่ยเขาก็มีการออกตัว programmable payment ขึ้นมาให้ทดลองแล้วก็อย่างที่บอกเนาะอย่างเหรียญของต่างประเทศเนี่ยมันก็จะมีเหรียญที่มีการกำกับและไม่มีการกำกับในส่วนของ reserve เนี่ยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญถ้าไม่มีการกำกับแต่บางคนเขาก็อาจจะสร้างความมั่นใจเนาะว่ามีการเปิด reserve ให้ดูมีการ audit ต่างๆตรงนี้นี่เองค่ะเราถึงมองว่าถ้าจริงๆถ้าประเทศไทยเราเองเนี่ยก็มีในส่วนของตัว programmable payment มีในส่วนของ Stablecoin แล้วมีการกำกับที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์มีทั้งเรื่อง reserve redeem cyber security หรือว่าตัวการป้องกันการฟอกเงินเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นนวัตกรรมหนึ่งเนาะที่จะช่วยให้เทคโนโลยีเนี่ยมันเกิดในประเทศเราอะค่ะโอเคมีคำถามอีกไหมครับผมถ้าเกิดยังไม่มีคำถามต้องขอ move ไปสู่ช่วงต่อไปนะคะก่อนอื่นต้องขอบพระคุณมีเหรอคะมีไหมโอเคค่ะเชิญเลยค่ะฮัลโหลครับได้ยินสปีกเกอร์4ท่านพูดนะครับ ก็เห็นพูดแต่เรื่องที่เป็นแบบฝ่ายของอุตสาหกรรม อยากให้แบบย้อนกลับมาเรื่องของตัวการศึกษาบ้างครับ เพราะว่าจริงๆแล้วทั้ง4ท่านมีปัญหาทั้งหมด แล้วเราไม่รู้อยู่แล้วว่าทุกโซลูชันมันไม่ได้one size fit all เพราะงั้นมันควรมีการแบบว่าเสนอนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนการศึกษาให้มีการผลักดันศึกษาเรื่อง Stablecoin หรือว่า CBDC มากขึ้นเพราะว่าจริงแล้วถ้าเกิดว่าผู้ใช้ไม่มีความรู้ไม่มีหลักการอะไรมาผลิตอะไรมาเขาก็ไม่ใช้อยู่แล้วเราควรแบบว่ามีแทร็กให้กับนักศึกษาหรือว่าสถาบันได้ลองแบบว่าเอาของมาโชว์กันว่าเราทำอะไรกันได้บ้างไม่ใช่มาแบบว่าอุตสาหกรรมอย่างเดียวลดรูปตัวเองลงแล้วก็แบบว่าตัวเองใหญ่อยู่แล้วนะครับพยายามจะแบบประหยัดขึ้นความจริงแล้วเราเป็นลูกค้าเราเป็นนักศึกษาหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยเราอยากได้การเงินที่มันดีขึ้นแหละใช่แต่ว่าปลอดภัยขึ้นด้วยโดยที่มีหลักเกณฑ์ไม่ได้แบบมาจากอุตสาหกรรมอย่างเดียวมาจากยูเซอร์จริงๆมีการศึกษาจริงๆมีสถิติจริงๆมี rationale จริงๆไม่ใช่แบบว่าเป็น risk appetite ของอุตสาหกรรมเองแล้วก็บอกว่า accept ได้รับความเสี่ยงได้แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ประชาชนที่รับความเสี่ยงได้จริงๆครับประธานโทษนะคะก่อนที่วิทยากรจะตอบคำถามท่านใดที่ยังไม่มีคำถามเนี่ยสามารถรับอาหารกลางวันและนำออกไปทานด้านนอกตอนนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเราจะไม่มีเบรกนะคะเราจะรัน Q&A กันไปเรื่อยๆให้ทุกคนสะใจเลยค่ะเชิญค่ะขอโทษค่ะขออนุญาตเชิญครับคือเห็นด้วยเรื่องการให้ความรู้เรื่องนี้นะครับในโดยเฉพาะในเรื่องหลักสูตรการศึกษานะแล้วก็จริงมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องBitcoin หรือว่า Stablecoin จริงๆมันคือดิจิทัลทั้งหมด AI อะไรก็สำคัญมากเนาะแล้วก็จริงๆอาจจะขออนุญาตบอกว่าแบงก์ชาติเนี่ยเรามีเผยแพร่รีพอร์ตที่เราสตั๊ดดี้ในเรื่องนี้ทุกโปรเจกต์ที่เราสตั๊ดดี้ไปนะครับมีเผยแพร่หมดไม่ว่าจะเป็น CBDC ทั้งรีเทลทั้งโฮลเซลนะครับก็จริงๆสามารถตามดูในนั้นได้ในนั้นมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ถ้าจริงๆถ้าสนใจเรื่องอะไรอื่นก็ติดต่อมาได้สมาคมเชิญครับก็จริงๆสมาคมมีการบรรยายให้ความรู้กับประชาชนอยู่แล้วนะครับก็โดยเฉพาะในมหาวิทยาลัยเนี่ยจริงๆเราก็ตระเวนไปบรรยายเรื่องของฟินเทคเนี่ยอยู่หลายรอบแล้วก็ใครที่สนใจนะครับหน่วยงานต่างๆนะครับภาครัฐสถาบันการศึกษานะครับก็เดี๋ยวมาคุยกันได้เลยครับว่าจะให้คนของสมาคมไปบรรยายที่ไหนนะครับก็ยินดีที่จะไปให้ความรู้นะครับก็อยากฝากไว้เพิ่มนิดนึงคือผมอ่านแล้วล่ะที่เป็นรีพอร์ตของแบงก์ชาตินะครับแต่ผมก็เลยมองว่าบางครั้งถ้าให้แบงก์ชาติหรืออุตสาหกรรมรีเสิร์ชอย่างเดียวมันไม่ทันตลาดบางครั้งเราต้องเอานโยบายลงมาถึงระดับ
สถานศึกษาแล้วก็ให้สถานศึกษาเนี่ยอาจจะเป็นแซนด์บ็อกซ์แล้วก็ทดลองร่วมไปกับอุตสาหกรรมด้วยครับไม่งั้นมันอาจจะไม่ทันเราพูดตามตรงๆเนาะเพราะว่า AI ก็เข้ามาอาจจะช่วยให้นักศึกษาเนี่ยมี tools หรืออะไรเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ตัว product อ่ะมันเกิดขึ้นได้ด้วยไม่ใช่แค่ว่ารออุตสาหกรรมอย่างเดียวซึ่งมันอาจจะแบบไซโลแล้วมันช้ามากอะครับได้ครับผมว่าเป็นข้อแนะนำเนาะว่าจริงๆแล้วนักศึกษาคนรุ่นใหม่อย่างที่เมื่อกี้เรามีคุยกันว่าก็น่าจะเป็นคนหลักสำคัญที่จะเป็นยูเซอร์ในอนาคตครับผมขอบคุณมากนะครับน่าจะโอเคแล้วนะครับวันนี้ต้องขอบคุณวิทยากรทุกท่านมากๆนะครับเป็นเกียรติอย่างสูงที่มาในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักครู่นะครับ
the capital market, right? Because I think everybody here operates like on the digital asset broker, for example, on the payment side, on a remittance. But for me, I'm in a capital market area. And I think the tokenized money, not only the stablecoin, I think it will be beneficial on the process since the issuance of the securities or the tokens, the settlement, the subscription, or the payment and redemption, like the whole cycle. I think there's many research and kind of the sandbox of the Singapore or Europe that proves that it's beneficial to do the programmable money, right? But in terms of the stablecoin in Thailand, I think it has a couple of challenges when we consider about it. Also, the first one is that who is the target investors of our capital market products, right? The people who hold the USDT, USDC, or what else, right? And the second one is that if we apply the stablecoin for the capital market transactions, for the project of in Thailand, for example, they operate the functional currency in Thai baht. Right? So if we deal with the USDC, USDT, we need to consider on the FX risk, for example, on the issuer risk to convert the money between the Thai baht functional currency and USDC, something like that. And if we consider the Thai baht stablecoin, if it happens, we need to compare with the current settlement mechanism and the competitive products, for example, between tokenized deposit or the stablecoin, which one is the benefit to all of the ecosystem, right? So I think there is a lot of potential on the stablecoin, but we need to consider the factor if we would talk about the capital market, right? Okay, thank you. I think Kuntun and Raj already said a lot about like the stable coins. I would like to emphasize a bit more as well. That stablecoin, I would look at it as an enhanced digital currencies, as already mentioned by Kun earlier in the morning. And I think I would like to emphasize the properties of it, the fact that it's a stablecoin which operates on the blockchain. It gives 4 major benefits in comparisons to traditional world, where I myself used to be bankers in traditional finance for more than a decade, right? I can see that it's really enhanced that properties. First of all, is the transparencies. And secondly, it's the fast settlements in which if we look at especially the SWIFT, it could take around 1 to 2 days for the normal countries. But if you're talking about the countries that is really hard to access, like some countries in Africa, you could be going through like 3 to 4 corresponding banks, and which should take like 5 to 7 days. So that's really long in comparison to blockchain, whereby it's already transparent from the first day, plus the immutability of it. And then you can transfer it in the mere minutes, right? And last of all, I think this one is very important. The very beneficial benefits of blockchain is that on the very first day that blockchain has born, is globalizations on the very first day, instead of like connecting from one country corridors to the others. So I think these 4 really emphasize on what stablecoin and blockchain technologies enhance this. And the difficulties, of course, it doesn't lie within the technologies, right? Everyone in here probably knows that the technology is there already, and you could implement it in mere like month or so. But the hard part is whether or not you could craft the policies in order to navigate our way around AML, CFT, and all these things in order to avoid all those money laundering, muse accounts, or any black money that could come in, penetrates from different countries. And that's where we are stuck at. And that's probably the biggest barriers right now to adopt stable coins here in Thailand.
Yeah, I'm thinking from a different perspective. I think it's about the sovereignty. That if you look at the circulation of the current stablecoins, it's probably 80%, 90% of them are US dollar denominated stablecoins, such as USDT, USDC. When I even look at, some of the countries like Korea and Japan, a lot of the trades are being done in the US dollars. And I've been always telling this to our regulators, our government, that look, if you don't have our Korean won denominated stablecoins, it'll be taken over by US denominated stablecoins. Especially given the fact that there's going to be Genius Act going to be in effect, starting from next year, January and February. There's going to be, US is going to be pushing more and more US dollar denominated stablecoins to Asia and other parts of the world. And thanks to AI, we are actually doing pretty well on the HBM memory side. And I think we're going to be doing more sort of US versus Korean won trades. And given the environment in Thailand, where there's going to be a lot of trades and tourism being done, I think Thailand has to have their own sort of currency of digital denominated stablecoins with the Thai baht. Secondly, I think it's an AI. I think within 5 years, we'll see where all the AI agents are going to be communicating each other. They're going to be, receiving the payments with each other. It's not going to be human-to-human transactions. It's going to be agent-to-agent transaction. And they have to have micropayments be able to transact among the agents. So even like no one knew that we'll live in an era with AI, AGI, that we cannot even kind of work without AI now. I think that's going to be more accelerated, and within 3 or 4 years, I think we'll definitely see more agentic commerce sort of environment. And the Solana Foundation is part of the X402, and that we are actually doing 60% of the volume on the X402, and I see that that's going to be growing more. So even with that reason, I think we need to have a stable coins, especially in denominated by Thai baht. All right. I think because everyone is already touched base on some of the general, also global, in terms of the topic. For me, I just wanted to maybe move a little bit closer to where we are. And I think one of the things that I see as the problem would be in terms of cross-border payment, that, still actually running on the chain of correspondent bankings. And, like Raj and Pipak mentioned that because of the settlement that, they have their own cut-off time, fees and compliance checks. And let's say a trade payment from Bangkok wanted to, send, pay from, let's say, to Vietnam or Middle East, and that could take for 3 to 5 days, right? And apart from that, sometimes we also didn't know the fees of the bank as well. It have to become the final cost of the transfer can the sender doesn't know until it lands, right? So I think that become one of the problem that we see in this region. And Stablecoin actually come in, collapse that into a single settlement layer that actually moved 24/7 and also on weekends and weekdays. And also, I just wanted to mention that, it doesn't replace the banking system, but it actually become, reduce the friction of the specific part that, the banking system wasn't decided for, always on global commerce. Okay. Well, okay, so that was the first warming up question. So I have another one before we dive into each one of you. For Thailand specifically, how do you see stablecoin being adopted here or solve the problem that we see right now? Since I think Scott and Ploy, you were already diving into Thailand. We'll go back to you first. Well, I think for me would be in terms of for Thailand, I would say specifically in terms of maybe regional trade, with CLMV and ASEAN more broadly. And because of that, the intra-regional banking, is still lacking. Connectivity is still lagging behind the actual trade volume. And that is the gap that exactly the stablecoin actually come and fill in and provide immediate value. And apart from that, I think tourism, because most of the time, the visitor come to Thailand, they visit, they actually come from a country with capital controls or, costly card or FX rails. And stablecoin actually, stablecoin rail actually reduce the friction and cost on both sides. Yeah.
Yeah, I'm going to be talking about all the way tokenization, right? So I think Thailand has a lot of potential, and great assets to be tokenized and be able to be traded worldwide. And in order to, to trade those all the way tokenization, the asset, you need a stablecoin, right? So another reason that we need to have a Thai baht denominated stablecoin is to trade more sort of RWAs and STOs and with Thai assets. Okay. I think I agree with both Ploy and Scott here on the fact that the first of all, right, it's remittances and settlements, and but I would emphasize a little bit more on that, given that it would also help not just like the cross borders one where it's globalizations, right, but the internal one could also help. I understand right now PromptPay is very effective in both cost and time, right? However, in the institutionals, let's say for corporates, it's still very slow because most of the time, if you want to pay out more than say 2 million baht, you still have to leverage on what's so-called botnet, and it only operates like 6 to 8 hours a day with 30 minutes batching clears, so which is not quite efficient, and it's quite costly to a certain extent. So with the use of stablecoins on blockchain, you could be operating like 24/7 without even to have to wait for like bank maintenance or clearing batch from the botnet, right? That's for the internal one, and for the cross borders, it's self-explanatory already that it's going to be a lot faster. And then I want to touch base on the last point on top of like the use of it on RWAs, right? Because in the end, having a Thai baht stablecoins to use on certain RWAs, stocks, bonds, REITs, even deposits, it would be very beneficial. But lastly, I think it's for tourism, since tourism is one of the biggest GDP, for Thailand, and I think having this use case, right, and then bring the source of fund, which is the market that is has high purchasing power, I would say. So they would tend to be able to increase more activities in terms of tourisms, and we pretty much get a new segmentations of tourists as well. I would say that the adoption of the stablecoin in the perspective of the capital market in Thailand, I think is still low. Why? Because I have one story to tell you that I'm from Token X, right? And 5 years ago, Token X were found under the SDBX group, and we were mandated to do the RWA tokenization to create the asset lake under the digital asset decree, right? And after we activate the license of the ICO portal, so we discussed what's the first asset that we should to do the tokenization, right? And in the clear picture, like 4 years ago, it was a real estate. So we picked up so many real estate projects that are quite interesting. We open the book, we play by the book of the concept of blockchain, right? It's a transparency, it can be fractional, and it's create a liquidity. So I structure the product, all of the concept, right? So we fractionalize the projects. We try to create the liquidities by conduct the dual listing on the exchange in Thailand, right? So we successfully tokenized such project on the 2023, right? Like 3 years ago. But we issue is on chain, right? And what else? People came to me and asked, what's the difference between this project and REIT? Okay, I say that it customized all the project. We tokenize the portfolio of the condominiums, right? But I cannot claim the performance on the blockchain because we use the blockchain just only to issue the tokens for the projects, right? All the activities for the real estate, they operate for the rentals, they operate off-chain, they collect the cash, they repay the returns in terms of Thai baht fiat, they conduct the redemption or even the first of the subscription in terms of Thai baht fiat. I would say that it is because we don't have the cash leg
for the settlement that much for the capital market transaction. That is because in the past the regulation does not allow us, right? So I would say that when we say the tokenized money in terms of the capital market transaction right now, so the adoption it's not that high, right? Due to the asset lake, there's not that much asset lakes in Thailand right now, right? But we foresee ahead, like the SEC or the BOT opens to do the sandbox on the tokenized securities, on the money market fund, on the tokenized bond, or even tokenized deposit, right? If the ecosystem happens in the next few years, I think there will be a higher and higher adoptions in terms of this. I think I'll probably give a more scandalous answer here, right? No scandals. No scandals. I can't deal with it. I don't think the Thai people need a Thai stablecoin, right? Like if I ask everyone who's Thai in the room if they have a bank account with Thai baht, that is basically a stablecoin in its own right. I can transfer money from my Thai bank account to anyone else in minutes with a QR code, and I can make payments instantly already in Thailand, right? I think the Thai people, who already, by the way, hold hundreds of millions of dollars in USDT, right, in wallets around the world, and in wallets that nobody knows if it's in Thailand or not, I think the Thai people need a way to be able to spend that USDT and convert it to Thai baht in the country, right? That's not necessarily a stable coin. What that is the ability to spend stable coins in general in the economy. All those hundreds of millions of USDT today that exists in Thai wallets are unusable in the economy today. There is zero velocity of that money. But if banks allow you to use that USDT as collateral to get a home loan, if they use it as collateral to be able to buy a car, to be able to buy your groceries in Thai baht, not in USDT, in Thai baht, but being able to use USDT, which is real dollars, in the economy, that's actually what the Thai people need. Now, the question is, who needs a Thai stablecoin? Well, actually, the people who need a Thai stablecoin are the foreigners, because they need access when they want to come to Thailand to being able to hold, buy, and spend Thai baht correctly, right? And so the Thai stablecoin use case is actually not in Thailand. It's being able to offer it to your international community for them to be able to not only purchase what they want to purchase in Thailand, but them, after they leave Thailand, to say, hey, I believe in the economy. I like what Thailand is doing. I see it building. Why am I keeping all my money in euros? Why don't I keep some money in Thai baht? And when I want to come travel next, I already have it with me. And suddenly, right, we always like talking about globalization. The world has become global, but the currency has become dollar, right? There is no reason why the Thai baht is not a global currency today, aside from the fact that nobody can hold it. Even if I wanted to hold it as a Filipino citizen, it is nearly impossible because the Philippines doesn't have Thai baht accounts, right? But a Thai baht stablecoin will allow me to take a bet on the country whilst living in the Philippines and while traveling to Europe, but then deciding, actually, I think Thailand is doing great. Let me hold some of the Thai currency. So maybe it's a more scandalous answer, right? But I don't think the Thai people need a Thai stablecoin. I think foreigners need it. I think the Thai government should want international investors to be able to buy its local currency to take a bet on the growth of the country. We're going to stay with you for a little bit longer. A couple things that you said do you think that it can be done right away? How long it would take for that to happen? Because now we're talking about spending, payments, and that, in a way, require different parties, right? What's your thought on this? And sorry, other panelists are welcome to jump in on this discussion as well. I actually don't think it needs too much change. I'm actually not talking about using stable coins as payments. I'm talking about using stable coins as a store of value and as collateral, right? If I go to a bank today and I say, hey,
here's a bag of US dollars, put it in my account, but I want to spend in Thai baht, they're going to allow me to do that. Why? Because they know they have US dollars as collateral. USDT is the same thing, right? So all banks need to do is to say, hey, you're holding USDT. Actually, we never knew it was you. You've now come out to KYC yourself, which is what the government wants, right? We will allow you to hold that USDT in a wallet, but we will give you Thai baht to spend. So actually, you don't need to change payment laws. You don't need to change the ability to spend other types of currency in the country. All you need from the government is to be able to recognize USDT or USDC as value in the economy, just like you would if you deposited gold in your bank, right? If you had gold in your safety deposit box, your bank would probably say, we can lend you on that gold, Thai baht, and you can invest in a house. There is no difference to having USDT in a wallet and saying, actually, you have value, you're not poor, right? You can actually pay back the money. So I actually don't think it needs much change. I think what it needs is a direct dialogue with the regulators. I think it needs the industry to come together and to not necessarily look at this competitively, but as an industry to come forward and say, hey, look, this is good for everyone. And actually, more importantly, it's good for the country. Actually, I would like to, since Raj already, touched base on the spending, right? So I think we have a really good example on how Thailand actually moved a little bit, more in progress in terms of, using stablecoin as payment. And I think, Pipa, it might be a good time for us to actually talking about touristy pay. So I think that is actually one of the really good, sandbox project that, this is because if you see that the pain point right now is that the merchant doesn't want to receive crypto, right? Because they doesn't know about cryptocurrency, they doesn't know about trading, and sometimes they are just like a normal Thai people who just wanted to receive money for their family. And because we have the touristy pay, where tourists can come and then they can use any stablecoin or cryptocurrency they have on hand. So right now USDT, so they can just downloading Vitasa touristy pay and then convert that depositing USDT, and then that will convert automatically in the app and then turn to the Thai baht, and then they can just scan with the QR code at the merchants. And I think that is actually really answer what we are facing right now. We doesn't have, like Raj mentioned, we doesn't have to change a lot of things, but it's just we need to actually open in terms of mindset as well, and also the way we see how we can actually, plug that stablecoin technology into the existing system. Yeah. He's ready to answer that. Yeah. I was gonna second both Raj and Ploy here. I think it's a really good I would call it a baby steps to interact with the source of fund, which is cryptocurrencies, right? Because in the end, just like Ploy said, the merchants wouldn't want to know whether this cryptocurrency is what it is, whether it's Bitcoin, whether it's USDT, but in the end, they just want a Thai baht in their in the bank accounts, right? So that's all they really want. Just exchange of values between the things that they want to sell and the money that they could spend elsewhere for their necessity goods. I think that's a very good step forward, which is the collaborations within SEC, BOT, and also Ministry of Finance. But I also second Raj as well on the point that if we're talking about the Thai baht stable coins, right, it's not for the Thai users, because PromptPay is actually one of the world's best technologies, I would say. But then the Thai baht stablecoin is actually for foreigners. But I think one of the biggest challenge here, right, that it could make this delay a little longer is what the BOT said this morning in regards to singleness. Right, because if you're talking about foreigners holding Thai baht stablecoins, meaning that you can never control who is holding it, and whenever there is a change from one hand to the other, you wouldn't know, because this these tokens, Thai baht stablecoins, gonna be on certain public blockchains, right? If you want the globalization properties of blockchain, so it could be somewhere around in Latam, in England, or anywhere else without even knowing who is that specific person, because you can never identify a private wallets, not like at least if they're not in like travel rules, ecosystem or whatnot, right? So if say BOT or regulators still concerned in regard to singleness,
they can never control this at all, and it will just be a biggest bottleneck in order to implement such stable coins in Thailand. You mentioned. Okay, I think I partially agree with Kun Raj on that. Thailand may not need a Thai baht stablecoin, but we need a tokenized money, in terms of the capital market, right? Tokenized money, like programmability. That's why. That's because if we would like to grow up the RWA tokenization, we tokenize the money market fund, we tokenize the bonds. That is because we would like to create the operational efficiency on this, on the paperless things, and less people to do this as a custodian or registrar, for example. We would like to concern about the atomic settlement also, right? Because we have asset legs. If we grow up the asset legs, but we don't have the cash legs to be conduct on the settlement, I think the whole picture is not clear to go on the RWA tokenization in Thailand. I think yes, stablecoin is on doubt, but a tokenized money or programmability on Thai baht will require this to grow up the capital market in terms of the blockchain. Right? Okay, coming back to you, Scott, because well, we're talking about Thailand specifically, and you're based in Korea, so I understand that you have different initiatives, different approach for different market. But now that we're talking about adoption in Thailand and the bottlenecks that we have, I think like going back a little bit in terms of blockchain and how it helps scales, the adoption of stablecoin, payment-wise, distribution-wise. I would like for you to elaborate more on that. Yeah, I'll just make one use case that has been pretty hot topic recently. So SK Hynix, their stock has been listed on Nasdaq through ADR, and there has been a lot of sort of inbound requests where they want to tokenize this equity, like single equity SK Hynix or Samsung Electronics, to be tokenized and be able to trade, even in Binance in a synthetic form or in some other formats. And so I definitely see where, like different parts of the world, they want to get exposure to some of the Korean assets and be able to trade their stocks. And I realize it's very hard to get an access to Korean stock, whereas like if you're not a citizen, even if like the U.S. citizen or some other citizens, probably in Philippines, like it's hard to get a portion of stocks in your sort of portfolio. So I think in that sense, like I mentioned, I think Thailand has a lot of potential, a lot of good the assets that can be tokenized and get a more exposure, outside of Thailand, and get more sort of inbound capital flowing into Thailand, right? So I think that's one thing that we can definitely utilize in the format that look like tokenized money out of a tokenization can be another sort of sector we can definitely develop and help to really distribute and be able to give access these the great access to the people that want to get a touch of the Thailand's LWAs. So I think it's going to be growing more. I think I've seen the LWA tokenization volume has been triple. And I've seen a case just in like SK Hynix tokenized stock that has been tripled, right? So LWA volume now is like really taking off. And so definitely see a huge potential there. What's the potential here? Any assets type of classes like being tokenized and be able to distribute it. Are we talking numbers here or no? No. Okay, so Raj, you work with a lot of governments. Share some use case and like if we're not looking at stable coins, what should we be looking at? If we're trying to solve the same problem, or we're trying to aim to facilitate more users, whether it's SMEs or users in general. What's your thoughts and how is it done elsewhere? Yeah, I think I can give some examples of what governments have done around the world, right? If you look at Pakistan as an example, what Pakistan has done is they have taken a large loan out of the IMF. But what they realized
which is exactly what we were talking about earlier, was that Pakistan citizens hold billions of dollars of USDT in global exchanges. So, you know, when we pose the question to the government, hey, is the country rich or poor, right? Well, they all know the country is rich, but actually there's no way to measure it because all of their citizens are holding these billions of dollars outside of the country, right? And so what they're exploring now is they're looking to tokenize their sovereign debt, right? So they're basically the government bonds, and use the crypto space to raise that funding from retail. So imagine this: you're holding US dollar or USDT, you can invest in US dollar treasuries and earn 3.5%, or the government of Pakistan is giving you 6.5% in US dollars as well, that you can give USDT for and hold the tokenized government bond. You would probably think about, if you believe that the government of Pakistan was stable, which actually they've never defaulted on a loan by my knowledge, right? Would you double your yield from holding your crypto? Probably, right? And so what they're realizing is there's a whole nother aspect of funding channels that they can tap into that they haven't tapped into yet, right? And that they're leaving all of this money behind, right? And instead of having to go to Goldman Sachs and to JP Morgan to do a bond raise, they can actually go to an exchange like Binance or to a distribution channel like Solana and say, hey, can you tokenize our bonds and use your distribution to raise the liquidity and the funding for us? So that's one example. Another example is a country like Kenya. So Kenya just signed, I think, a deal with Tether to tokenize their stock exchange. So the entire stock exchange is basically going to look at how they can increase the usage and the volume of their local stocks and allow international investors to trade it using USDT. I mean, that's an extremely great use case, right? Why? Because today there is no reason why only Kenyans can buy Kenyan stock, right? I can buy American stock today. Why can't I buy Kenyan stock as well? There's no reason, right? Aside from the fact that it's not accessible via the traditional network. So if you then allow anyone at Binance, right, or any people that are trading on Solana to buy Kenyan airport stock, right, or the Kenyan oil pipeline stock, if they believe in the country, they should be able to do it. And so, you know, using those use cases, right, the main point that really needs to be put out there is we're living in a world where actually we've globalized, but we haven't given investors the access and the choice to be able to invest in the asset classes that they want to, right? And where you were born determined your investment opportunities, right? I was born in the Philippines. I could only invest in Philippine stock and maybe some US stocks, right? But just because I'm born in Thailand, it doesn't mean I shouldn't be able to buy Nigerian equities or Japanese bonds or Indian, real estate, right? It just so happened that's the way the world was built. But with blockchain, we can actually change that, right? So those are just some of the use cases we see. Thank you. That's fascinating examples. Kun Park, you mentioned that with what Bitasa is doing. Well, I mean, I don't think it's just stable coins that we're trying to. I guess there's a couple initiatives that's happening right now. So reflecting on what Raj just mentioned, are those use cases something that we can explore for Thailand? I think definitely. I think if in regards to Raj just mentioned, right, on top of what I mentioned in regards to like the Bitasa DigiPay, which will allows like using both stablecoins and other cryptocurrencies to convert and then use in Thailand. I think let's say for example tokenized stocks, it would be very beneficial in terms of like fundraising and would allow accessibility for the investor to actually tap on to different countries, no matter it's stocks, no matter it's bonds. It just gives the investors or traders more opportunities and access to the globalized assets. And then it's their choice whether or not they would choose it. What are their risk appetites and things like that, instead of like having to worry whether or not they could exchange into that specific currencies. And then you have to be scared again whether or not you could take
that money out. Let's say you convert into Vietnamese dong, and then perhaps your money is stuck because of the capital control, because the exchangeable values of that specific assets, it's hard and highly centralized and controllable. So your perspective, I mean, so from my perspective as users, what should we be aware of then? If we were, like, for example, if I was to use Vitasa to go on this route for exchanging or trading and so on, what would Vitasa do in order to make sure that I have that confidence to be able to use different currency, if that was the case? Right. Okay. In terms of Bitasa, first of all, we are under the supervisions of SEC. That's a good answer. Thank you. And of course, we are regulated, right? And what I can say, right? Thailand, I would say that we have one of the most comprehensive reporting standards. So I'm talking Why are you about. looking at him? Oh, he That is needs to go second through good the same answer thing. also, right? We're coming Right. back to you after this. So we are comprehensive to a point that we have to do a daily reporting that's sent over to the SEC with multiple layers of requirements that we have to meet on a daily basis. That being said, so it gives I would say the protections to the users, whoever that uses it, right? And whether or not they would feel secure to buy anything that's on Bitasa, because right now we only allow spot trading. But if in the futures we offers, which is pretty much our ideal future potential opportunities anyway, to have like all the RWAs in stocks, in bonds, or even in currencies on a tokenized form, or tokenized deposits or fixed deposits, right? And we would like to offer that as a regulated brokers. We would like to offer all the product suites. So then they would feel that come to Bitasa, you can get everything you need as a one-stop shop. Yep. Me? Yes, because you guys were. What's the question exchanging again? What's the question again? So me as a user, Okay. and I wanted to, like, obviously I want to feel more secure, right? Being Okay. able to trade and so on. And when we're talking about whether or not it's tokenized bonds, or Okay. we're talking about stable coins, I want to be able to do this seamlessly. Okay. Not just thinking about Thai baht only, but now we're talking about future ahead, right? What should I be? How would you make me feel secure that, you know, this is safe? This is safe. So the first one, I mean, I will answer the same with Khun Park, is that if you use my platform, we are under the supervision of the Thai SEC and DOT also, right? So here's the first one. But I think I would clarify your question into two topics, right? The first one is that the tokenized securities. I think the blockchain is just the underlying, you know, from your perspective, you are the investor, you just only invest in the good asset, you just only invest in the bonds, only in the stocks, no matter what underlying it is, right? If we talk about the 30 years ago, we invest the shares by the paper, right? We transfer to the scriptless system, right? And we are going to use the blockchain as the underlying. So as the securities, I think we need to do your own research or the due diligence on each asset that you are going to be investing, right? And the second one about the technology. When we talk about the tokenized securities, I would like to clarify that there are two ways that we are doing in the world. So the first one we call is native. Native means that you just issue the bond on the blockchain. You use the blockchain is a ledgering source of truth, right? The second one is a wrap on the mirror, meaning that you issue the bonds on the traditional system, on the book entry system,
and you wrap it or create the tokens that one token equals to one bond. It calls mirror. Right? So in the whole world right now, I think only 3%, less than 3%, is just a native, which means that more than 90% is a wrapped or mirroring system. Right? So I think right now it's a challenging to do the atomic settlement on the programmability or programmable money for the whole supply chain. For example, if you invest in the tokenized fund, if about the treasury fund, when you invest in them and you would like to sell and redemption, you need a T+1 or T+2, right? You expect, right, when you buy the tokenized money market fund, you expect the 3+0 or nearly real time for the settlement. I would say that it's quite challenging and it's impossible for some asset right now because the underlying asset that the funds invest is not the blockchain. It's not under the underlying of the blockchain. It's just a securities book entry system, for example, and we cannot create such expectation in the near terms, right? So about the safetiness of the platform, I think it's clearly that all the platform, especially the token X, we are under the supervision of the regulator. And about the investing in the asset, I don't think the blockchain will be it's just an infrastructure, you know. You need to do the research on the asset to understand the nature of that different types of asset more than the blockchain for the investor perspective. Right? Thank you. Okay, coming back to Kun Ploy. So USDT has been mentioned a lot today. And being dollar dominated, now we're talking about Thailand specifically. What would Tether do in terms of, you know, driving adoption here? Is there other things to explore and how you're helping facilitate those initiatives? Actually, for us, I think, I mean, from me, what we actually do in Thailand is quite limited, I would say, because of the regulations. And I think it is one of the, you know, country that actually once we do some project and then, you know, we can see the result. And then that is actually helped me to see, you know, like stablecoin can actually be, I mean, utilized or, you know, used in the country where regulations are quite limited, right? And for us, for Tether, we partner with, you know, the licensed partners. We always focus on, you know, working with the licensed partner in Thailand. And for us, apart from, you know, like having the adoption, we believe that, you know, in order to actually have a person who wanted to adopt USDT, they need to understand what is stablecoin, what is USDT, right? So we partner a lot with the, you know, universities or you know, educational institutions, you know, to promote the use of stablecoin safely, and also to be able to understand like who are the player in the market that, you know, we are working closely with, and they can make sure that if they are, for example, if they trade on Binance Thailand or Bitasa, they can trade it safely without, you know, worrying about, you know, the license or maybe, you know, get scammed. So for us, we working a lot with the licensed partner, and we focusing on educations, and we definitely following what the regulators wanted us to do in the country. I mean, for us, we wanted to be able to, you know, provide assistance in for the country, and also being able to, you know, provide the advice or what we, you know, the use cases that can be adopted in Thai in the Thai industry, and be able to, you know, push that adoption to make the country become more advanced. Okay, so a couple of things we also discussed was, you know, the sandbox here in Thailand, and you mentioned that it's taking a long time for the adoption to happen. Yesterday, Raj, you mentioned that innovation needs to happen outside of the sandbox. So I want to discuss that a little bit, since, you know, we're all builders. So I think builders have different perspective. Regulations aside, safety aside, what drive innovation? I think the most practical answer there, right, is innovation comes when there is a real need, and fortunately or unfortunately, when there is money to be made, right? Now, in Thailand, actually, we're moving crypto, right? Let's move away from crypto for a sec. Thailand has one of the most sophisticated payment infrastructures
in the world, right? And they've built that with a conscious decision to put that infrastructure in place. It did not happen by accident, right? Years ago, the Thai government decided that it was going to put money and effort into building this out. And why did they do it? Because they saw a need. And actually, they saw the ability for Thai private sector to make money from it, right? When money can move faster in an economy, people can consume more, people can actually do more commerce, and it's good for Thai businesses, right? So now that we take that back into crypto, right? I think a lot of the time we in crypto are talking to ourselves too much, and we forget that actually what drives an economy, right, is solving the need of the general population, right? And how do we increase GDP? Most of the time, that's really two of the largest considerations, right? Aside from protection and consumer safety and all that stuff. So I think we need to align the technology with what the country actually needs and what will drive the most growth for the country, right? If we can figure out how to drive more remittances into the country, if we can manage to figure out how to reduce the slippage that the country is losing on a yearly basis from costs and from inefficiencies and from, you know, like, call it fat in the ecosystem, if we can figure out a way for Thailand to dominate frontier technologies, AI, quantum, defense, and crypto, and we could build regulation and innovation to push that forward, that's what will drive Thailand dominating ASEAN, right? And actually globally. And in fact, Thailand has already done a good job. So I think we need to give it credit for that, right? Even in crypto, by the way, Thailand is probably the leader in ASEAN for crypto regulation. So although I know, you know, the industry moves at twice, 3 times, 4 times the speed, I think we also have to appreciate that Thailand has been open-minded and actually has put the work into building that regulation and that framework to have innovation. I think it just needs to continue doing more. Scott, you work with a lot of builders in Solana ecosystem. Can you share a little bit more on how this could, the innovation and the sandbox relations, how it support the growth or not? Yeah. Well, while we're putting a lot of importance and emphasis on, you know, growing really with the institutions on stablecoins and alternate tokenization, we put a lot of importance on building the ecosystems and builders as well. So we have a Super Team Thailand recently launched, and we are very proud that, I mean, I was very surprised. We have a great team, talents, builders, founders, building very innovative products around fintech, blockchain in Thailand. And I realize more and more builders and founders are coming into Thailand, sort of realizing the fact that this is a great place to build a product and test it out. So I'm very bullish in Thailand. I think they have a good sort of environment to attract these builders and founders and even capitals. And I see more and more people coming into Thailand. And I hope to see sort of unicorn level startups or fintech companies coming out of Thailand. Okay, so we have now come to the last few questions before we move to Q&A. Okay, so basically we're talking about innovations already, and then we're talking about how other players are running their own initiatives within ASEAN. So my question is, how do you see it, I guess, connect whether ASEAN countries need to come together to shape something like some sort of framework first before they start their own initiatives when it comes to stablecoin? What should come first and how should it be done? Maybe we go back to Kun Pak. In terms of ASEAN frameworks, right? I think it's very, very important. I would look at it in the same way as the European Union does it, and they call their frameworks MICA. I think it's very important to share amongst like leading countries in terms of digital asset frameworks, because in the end, even though one countries have a very comprehensive frameworks, policies, or guidelines, right, where the other doesn't, so there would be this gap that would
would lead to these two countries not be able to do a proper cross settlement because the framework doesn't align. For example, there are so many cross-border remittances between Hong Kong and say Thailand, but why doesn't that adopted already? Oh, because the travel rule is not adopted here in Thailand yet, while Hong Kong already adopted travel rules, and within that travel rule requirements, right, there's details under it, and whether or not each of the countries would be okay with certain requirements from the other countries, that's a different stories, right? So I think comes out to conclusion that the ASEAN frameworks needs to align to a certain extent. I'm not talking about 100%, but it should be at least 90 to 95% so that these countries that have their own regulations and policies and frameworks can work together without having to worry about the risk assessment of each. I think I totally agree with Kun Plak, and I have some examples about the misalignment of the definition of the digital asset. The first one, for example, when we talk about the Thailand, you might think of the investment token as one of the instruments, right? So the investment token is Thailand only, There is no definition of the investment token in the ASEAN countries. And maybe Bahrain or Qatar, very limited countries that identify the investment token, definition of the investment tokens. And if we would like to distribute the investment tokens in Singapore, for example, I asked them how could you identify the investment token as a securities? So the answer is not clear, which means that the investment tokens is not the securities in Singapore right now in some cases. So here's the first example, right? And the second one is that tokenized gold. When the Tether issue the gold and comes to Thailand, how can we treat it? We might treat it as a utility token in some types, right? But when the banks like HSBC issue the tokenized gold, it's the securities in Singapore. But if they would like to distribute such securities in Thailand, the goal is not the securities, it's the commodities. It's kind of when it's in a digital format, or the regulations in the whether the security or digital asset, there's some misalignment of the definition, and it will be harder when we would like to do the cross-border things like a tokenization. If I would like to distribute the investment token to the Singapore, it's not a definite. They have no definition of the investment token. It's still unclear, What's in the work now? No? We stay unclear? Still unclear. They might treat it as a securities, but they're not sure, is it a digital asset? Is between the digital asset or the securities? Because we treat them as a digital asset in Thailand, but investment token, if you look through on the products, I think it would be definitely a securities, right? So there's some misalignment between law and regulations between even in Singapore. USDT was mentioned again. Actually, with that question before, I forgot to mention that, just for the Thai user or even any user to feel safe to, use USDT. Actually, I think just recently, Tether, we actually published, the regular attestation, quarters after quarter for years, right? And just, 2 weeks ago, we actually, went even a step further. I just wanted to, actually making, this state for the announcement for the Thai user as well, because for us, we actually went, a full independent audit for our 2025 financial statement, with the KPMG US, with provide the unqualified opinion with the highest of assurance that any auditor can give. So I think that is something that we wanted every user to be able to ensure or feel that every stablecoin, every gold that we have are having backed by reserve that are existing. Yeah, so that's why we're providing this audit that we wanted to provide the assurance to the users. Yeah.
And I think the last question. Yeah, the question I have was, see now I forgot. Got a little distracted. What was the question again? Oh, which one also. is you come for that? No. My It's question about was the the ASEAN framework frameworks. for The ASEAN. ASEAN framework, right. What should come before, the frameworks between countries within ASEAN, or should each country run their own initiatives and then they come back to link each other later? I think for this question, I would like to put a hat on my head with like someone on the ground, not a person working for a global stablecoin company or even like a policymaker or just to be safe. So yeah, for me, I think I will look at the economic value first before picking one path over another. For example, like international settlement, trading settlement in Thailand right now is actually the use case that already proven. And I think most of the Thai businesses can already feel the friction from it. And with that being said, I think it is something that is not new, but we just need some better integration that is already works, globally to be able to adapt into that. And in terms of the about link stablecoin, I think that would be primarily use case for domestic use. That's in my opinion. And for the original connectivity, I think that will require a really longer time for us. And because you need to have a multiple, like coordination between several asset markets, right? So I would frame it in a way that, right now we should capture what is already available now, which is a trade settlement. And then in terms of, the regional infrastructure or even for the local stablecoin, or we just need to being able to maybe learn from it and also having it develop in parallel on its own. And then I think because of that, naturally it provide longer time side. But yeah, I think we need to look at the economy value. Raj, emerging technologies entering new market, they have to talk to regulators, they have to talk to institutions and so on. Like, what would you say in this case? My questions before was whether what should come first, the framework or the execution? You're not gonna like this answer, but Try me. I think they both happen in parallel, right? The regulator needs to see the execution on the ground to understand why the people want it in the first place. And honestly, most regulation follows innovation. It's very rare that regulation comes before innovation, right? Now, that's at least historically what's happened, right? I think crypto is a bit unique in the sense that it's probably the only industry in the world that has begged the regulators for more regulation than less, right? But I think in local markets that are dealing with very frontier tech, AI, quantum, crypto, defense, there is no way that the regulators are going to be able to regulate it on their own. It's going to take mutual effort from the private sector alongside the regulator to come up with frameworks that find the middle ground between consumer protection and corporate innovation. And it's a very hard middle ground to find, but when they do, and I think in crypto they've managed to find some of that middle ground, right? Like there's the joke that, a New York bagel shop has more regulation than OpenAI today, right? Which, by the way, is true. So I think, places like Thailand, it needs to be very proactive about engaging dialogue with these emerging technology firms. Because if it doesn't put regulation in place that allows the industry to thrive, but also protects the national interests, I think Thailand is going to wake up in 5 years' time and realize it's too late to unwind all of the impact that these emerging technologies have had on the country while still protecting its citizens. And so I really do think that dialogue needs to happen, but it's not like one will come before the other. I think private sector is going to do what they want to do anyway, right? And I think what the regulators need to realize is that they need to be proactively having those conversations rather than waiting and seeing how they progress. I kind of like the question, just to answer that, because you were like, I'm not sure you're going to like this answer. So basically, okay, I think
we're gonna go back to Scott a little bit because you lead institutional growth. Your thoughts on this, and then we're gonna do the last question. Yeah, I think you guys already covered most of the topics, but I think that we meet with the Milken Institute, Davos Forum. I mean, if you go around the world, more and more regulators and governments are talking about crypto, how they should be, regulating the laws and how they should be forming a regulatory framework. So I think it's great that I think there is like a coalition of sort of like form interest where they want to solve this problem together. And what's going to be, I mean, definitely U.S. is setting the trend, and they're actually definitely ahead. But then, like some of the countries, especially within the APEC, they want to come up with their own sort of version of, the U.S. Genius Act and really protect their national interests, right? So, but some of the things that I'm definitely seeing is that they're actually moving towards public blockchain, not like permission environment. Even like Japan realized that permission environment is not working, and so definitely think about interoperability, public, and actually we do have all the infrastructure, like to cover sort of the on-chain KYC AMLs. We have all the sort of data providers that can prevent all this like anti-money laundering. And so we're actually, I think, getting there, and all the like financial institutions are realizing, look, like how do we do or move from a traditional sort of legacy like KYC AMLs to on-chain KYC AML. And so I think they're actually, the level of understanding of financial institutions, governments, regulators are sort of really getting deeper and deeper. So I'm very positive about, with that kind of trend. Okay, last question. Because today we're talking about stablecoin strategy, so we gotta come back to this anyway. So in order to drive adoption, where we are right now, we see obstacles, we see things that needs to be done. Each builder has their own initiatives, and I guess strategy. My question is, what's the biggest obstacle right now? You can name only one, and what needs to be done right away, whether it's within the corporation, within your own scope, or at national level. Go back to you, Raj. This is for stablecoin specifically? Yes. I think the number one obstacle is clarity, right? Or the lack of. And the best way to solve that is for the industry to have an open dialogue with the public sector, regulators and government alike, to simply agree on what the government and what the country needs most, and actually execute to make that happen using stables. So each country is going to have their own use cases. Thailand will have a specific one that makes most sense for Thailand. I think that the regulators and the government needs to be transparent about that, and I think the private sector needs to build it. I think for me, the most important thing would be in terms of education. I think for Thailand right now, we're trying to push a lot for stablecoin education, and so digital asset education, and I think that is really important because like we have a lot of digital first young generations, right, who are already know what they want to do for technology, and also they wanted to maybe trading, and also in terms of become a builders. So I think one of the important things that we need to actually do in Thailand right now is to provide more education in terms of maybe partnering with universities or having like a course that actually providing not only to the students but also to the regulators, to the journalists as well, to the policymakers, to everyone who in the country, general public also as well. It is just something we should treat that is something that people should be aware of, not just like for specific group of people, because I think eventually this technology is going to be embedded into the culture, right? So I think educational is really important. So yeah, if we can actually push that more, we will be able to maybe work with the regulators, and we can eventually get the clarity as well. Yeah, I'm seeing definitely a more convergence with traditional sort of financial institutions. Want to be more exchange, be more Web3. They want to adopt more to blockchain, but at the same time,
I think some of the wallet providers or exchanges even becoming like a neobank, right? So the borders and boundaries will be sort of converged, and we'll definitely see more sort of cool like technologies like merging together from a traditional finance with our sort of industry leaders. And I'm definitely seeing more M&As happening, especially coming out of US, and we're gonna be seeing that more within the APEC, right? And so what I mean by is that like we can't regulate all these the things that are happening right now. I think we just gotta let the innovations happen and then be able to sort of protect the consumers, but at the same time still lead the innovation. So I think that's the key that we have to constantly bring up to the regulators and the government. Yep, I think mine's actually very similar to Raj. I think it's a lot about clarity, but how would clarity comes, right? It's from alignment and prioritizations within the three parties. The first one is, of course, the government bodies, right? The policies maker, the framework makers, and then secondly, the private sectors like operators like us, and then lastly, the mass users. I'm talking about both the normal users and also the corporate side. In order for the mass users to use, or those corporates that has been, say, in anywhere for the past like 30 years, 40 years before blockchain even existed, the only reasons they would want to adapt to this change and adopt the use of both stablecoins or blockchain technologies, they need to feel secure enough to adopt to it, right? So that means what's very important is that once we align all these priorities between all the parties, that means you can announce the clarity out in the public, right? So once all these guys feel secure, there's no reasons for them not to adopt, especially when it provides extra benefits, no matter is the settlement times, cost optimizations, transparencies, or immutability. Yep. Me, the last one, right? So my mandate is like to help the Thai clients to do the fundraising, and most of them are exposure to Thai baht as a functional currency. So about the adoption of the stablecoin, I know here's a foreign stablecoin, here's a big market. If we can draw the liquidity or draw the capital from the stablecoin, it would be beneficial to the Thai projects, right? But the obstacle is that how can we structure the foreign stablecoin into the fundraising of the Thai projects? Is there any needs or is there any demands significantly to engage the stablecoin into the Thai fundraising perspective, right? And if we would like to create the market, how can we do that? We need to find a good interoperability. We need to sync up about the regulations and many more. So the challenge is that we are under the Thai market. In terms of fundraising, is quite challenging. Okay, so earlier when we begin this session, I said that we're gonna do a warm up and then we're gonna get more and more detailed later. So now that the formality is done, I'm going to welcome the next moderator for the Q&A because he's gonna switch things up a little bit. So Kun Chokun, you wanna come up? I think you guys gonna stay with us first and then we're gonna do Q&A. Thank you. Nice to meet you. Okay. Oh, my first panel ever. I'm surprised too. And I will try to be more adult than usual. Yeah, so the Q&A, I'm not sure if I'm going to repeat the same questions as Kun Tong or not, but apologies in advance if it does.
Yeah, but so I just did a podcast that went really viral, and one of the most viral part of it was when we actually talk about stablecoin. That's why they invited me here. Yeah. So the initial the initial dialogues, I can't say the actual one because it's not going to be polite, but the actual dialogue was that in light terms is that me and my guest was talking that we felt that institutional banks in Thailand, in the highest apparatus, we felt that they are slowing stablecoin down in Thailand. Not SCB, of course. Yeah. My question is that, and you can see that in the Clarity Act too, that the biggest fights was between the issues about stablecoin yields. Yeah, like so eventually it ended up that the Clarity Act won't have stablecoin yield now. So my question is that to everyone in the panel here is that how can we actually encourage the institutionals, the government, everyone in Thailand, like responsible for this movement to actually be more willing to support stablecoins? Maybe we start off with you, Raj. I think the best way to convince the government, right? They're just worrying about borrowing money now. They're not worried about stablecoin at all. Well, actually, that's a great point. Why can they not borrow in stables? Good question. No, but seriously, right? So, stablecoin is not a product. It's just a piece of technology, right? And so what the government, what the big institutions, and what the crypto players need to understand is each one of them have a different priority list, right? Crypto exchanges want more volume. Tether and other stablecoin issuers want more assets under treasury, right? Yeah. The government actually wants, what does the government want? They want to raise funds, right? They want to be able to do their infrastructure projects, right? And they want GDP to go up. There is no reason why stablecoins cannot help them achieve that. What do the big banks want? The big banks want to make sure that money is continued to be deposited into banks, right? But actually, stablecoins achieve that, right? If you look at Tether, they are one of the largest bank depository clients, right, in the planet, right? They have 150 billion of bank deposits and T-bills, right? Like, if Thailand wants their industry to grow, actually they should be working with the banks and with the stablecoin issuers and with the crypto exchanges and the government, right? It is not a him versus another type situation. The problem is no one is going as an industry and as a collective to pitch for this in Thailand, right? You have individual groups that are going and giving their own agenda, but no one is going to the government and saying, hey, we know what the government wants to achieve. Let us all work together using stablecoin framework to actually achieve it. In the US, they did it with clarity, and yes, there is a lot of infighting because of the yield portion, but it will still be passed. Yes, right? hopefully. The Clarity Act is still hopefully going to be passed. Yes. So that tells you that there is a very large middle ground where even players who don't see eye to eye, they both can agree that this is good for the country, even if they don't get the certain things they want, right? So I think in Thailand, it's going to be the same thing. The banks need to work with the crypto players, with the chains, with the stablecoin issuers and the rest to do what's right for the country. And Teres? I think it's a really sweet drop question for me. So yeah, for me, I think for us right now is that I think for the government is that they don't have the enough use case for them to actually study or even like learn to follow. That's why maybe sometimes they feel like
it might be a little bit risky for them to just do it, without having the example. That's why for us, we also like having, a lot of, meetings also, not in Thailand though. I mean, just example, when we work with other, like in other country, for example, LATAM or even like in Africa, where we work closely with the regulators, to sit down and then informing them like what are use cases that we have in other countries that they could adopt in that, in terms of institution or even for like payment or even for like for those people or in terms of, like maybe some any use case that they want, we provided that. So I think for right now is that maybe they didn't have enough use case that they would like to actually see, and they see that it could be applied to Thai, government. So yeah, I mean, for us, I mean, Tether is always, like wanted to, help and support the government initiatives. And also we would love to provide a use cases to, the government if they needed one. So yeah, I that would be my answer. I see. Thank you. And Scott? Yeah. So one example that I can give is we have established something called Solana Policy Institute in Washington, D.C. 2 years ago. And even before the Genius Act, we are actually advising on a lot of senators, policymakers, to how they should be forming the regulatory framework, not only from the industry leaders, but also the regulators, banks, all the financial, fintech leaders, to really raise a voice on behalf of our industry. So I think there's something that we definitely need to do more constantly within the APAC region, I think, coming out of Thailand. That really helps to really the regulators to understand what their need is, what they need to improve on. Thank you. I think the answer to this questions, in my personal view, is very simple. You just need to find the middle ground, the win-win situations. The main reasons Coinbase and JP Morgan didn't agree at first was just because of the yields and the scale of the bank runs, right? But perhaps we just really need to find the middle ground between the three parties, right? The geo asset, the banks, and also the regulators. And that's also why I strongly believe that it's eventually gonna pass after Trump called in like all these guys to talk to. I hope, man. Right? So I think, in conclusion, we just need to come and sit down and say, what do each parties want? And then find the right middle ground and then adopt to that frameworks. So adoptions must, we actually have to come together and actually talk about it, right? Yeah, correct. Like to encourage the adoption of the stablecoin or tokenized money, I think I will answer the question shortly. The answer is, do you agree on the concept of the RWA tokenization, like a tokenized securities, tokenized whatever, right? If we agree the concept of this, for example, a tokenized stocks, a tokenized money market fund, if we would like to encourage this in Thailand as an asset leg, we need a cash leg, right? We need a tokenized money to complete the whole ecosystem as a programmability. So I mean, the benefits is all around, tokenized securities. They create the operational efficiencies. They can create the more use cases on the securities like a lending, borrowings, liquidities or tradings. If we agree on this concept, so we need the tokenized money. And what do you feel? Does the government care about this? Yeah. Because in the Clarity Act, they actually stated all of this. They're talking about security tokens. They're talking about network tokens. They're talking about everything, but we still have this BS sandbox. They carry this slowly. Yeah. They're careful, but slowly. Yeah, sometimes it's just too slow. I mean, if even the Clarity Act, everyone is saying they're behind Hong Kong, behind Dubai, behind Singapore already, right? Yeah. So, what do you feel like? Is it too slow? It's better than 5 years ago. I would say this. Good answer, but it's not an answer. Yeah, but yes. Okay, cool. Yeah, so I think mostly it's more about finding the actual use case that actually promotes and encourages stablecoin adoptions, right? So as you know today, that the most important thing in the universe is AI,
everything is AI. And essentially, one of the most interesting for me, at least, is the agentic commerce. So it's not just AI buying things for you. It's actually AI making money for you, working for you. So, but with stablecoin, so my question is that with stablecoin, do you think that the blockchain infrastructures and stablecoin today is a necessity payment infrastructure for the future of AI? Maybe we start off with Raj again. Absolutely. It's the only technology that exists today to allow agentic commerce to really scale, right? And it's not done on its own. You're going to need neutral blockchains, which you have here. You're going to need stablecoin issuers. You're going to need exchanges where they can actually trade different types of value and money, right? Where agentic AI can actually convert THB to USD to PHP and the rest. Yeah. So 100%. If Thailand wants an AI economy, it's going to need to have the fundamental framework to allow AI to open a wallet, to allow it to transact, right? And it doesn't mean that there needs to be no transparency, right? You can have KYC for AI, by the way, right? It's called digital ID, right? It exists today. So I absolutely, it's 100% necessary. And actually, it already exists today. It just needs to be, it needs clarity. That's what it needs. And with Tedas? Actually, for me, I think I agree with what Raj mentioned. And apart from that, it's really, it's even necessary. And for the Thailand to be able to have the AI economy, like Raj mentioned, I think apart from, the clarity, we also need to be able to, like the person who is in charge of AI also needs to know your AI, right? What we always say, like, know your AI. Because whatever we wanted for agentic payment, even though it's, doesn't touch human, but human actually behind it. So you need to be able to actually know your AI. You need to be able to know what you wanted the product to be providing to people, right? So what you wanted to put in that AI, like what are the steps, what are the process, what is the privacy, what is the confidential identification is also important, and verification is also important. So I think my answer is that you need to know your AI, and it's stablecoin and this infrastructure is actually help to making AI agentic payment the whole set of it. Thank you. And Scott? Yeah, I used to work for Near. My ex-boss, Ilya, is a co-author of Attention is All You Need. So cool. he has been mentioning about this agentic commerce even like 4 years ago. I didn't believe it, to be honest. How is he? Like, what the heck is he talking about, right? But he's building something very unique. He's like doing all in on AI and the agentic commerce economy. And so, he's doing something great. But then they definitely see, I think I mentioned this about 30 minutes ago, that within 3 or 4 years, we'll definitely live in an era of agentic commerce. So definitely it's a necessity that AI needs to meet stablecoins. Well, the right question you have to ask him is, despite Near building all this agentic commerce stuff, he still moved to Solana. So there's clearly something, there's clearly a story there. That's not option is more important. Cool. Yeah, I'm a fan of Ilya, so that's exciting for me to hear. And Kunpak? I think it's inevitable. Of course, agentic commerce. I would say stable coins is a native currencies. If you're looking forward to any agentic e-commerce, or perhaps anything that the AI could talk to each other, it needs to be the currencies that on the globalization infrastructures instead of like the centralized ones that we have. Because in the end, there'll be bottlenecks because every country doesn't have the same infrastructure that connects to each other, basically. Yep. Thank you. Oh, just the last one. I think the blockchain is just the clear infrastructure that appears today, right? So we see the concept of the interoperability, the deployment of the currency on the blockchain, for example. So I think, here's a clear infrastructure for the adoption of the AI.
payment or any transaction that will involve with the AI, right? Yeah. So AI, I think agentic commerce will be I think a great example of a use case with AI. But since you all is in this blockchain space and been through a lot of you've seen a lot of use case, what are some of the most compelling use case you have seen so far, especially with Binance, right? You've seen like with everywhere around the world. Like, what are some of the most compelling use cases that you've seen? Raj, yeah. I think in terms of, so I think there's two types, right? Yeah. I think there's use cases we believe, Yep. and there's use cases that actually happened, Mhm. right? I think if you ask a lot of people in blockchain, everyone talks about digital records and real estate on blockchain, and all these interesting use cases, medical, right? Which actually have seen almost zero traction, Yeah. but sound good, right? I think what you've actually seen real use case is actually really only three things, right? The first is payments, and the stablecoin is without a doubt a very clear use case that has built scale. We can't deny that anymore. Yeah. The second is trading and investment. So the one thing that has built scale are crypto exchanges, right? You cannot deny that. Yeah. People want to be able to invest in crypto and trade crypto and buy. That's a clear use case you cannot deny. And the third, which is starting to build a use case now, is tokenization, right? You're seeing tokenized stocks, you're seeing tokenized bonds. Binance alone has done more than $1 billion in tokenized equity volume, right? That's more volume than some of your local stock markets, right? I mean, it's pretty crazy when you look at that. And the fourth that nobody likes mentioning is gambling, unfortunately, right? And that's gotten a very big use case. Now, beyond that, I think there will be a very large range of use cases in the future. But for now, those 3 to 4 things are really what have built scale. And do you feel that there has to be more use cases for blockchain than the 4 you mentioned for it to just truly be a mainstream adoption? I mean, I think because we're all in crypto, we think blockchain is like the pinnacle of evolution, right? It really is not. Let's be honest, right? Like, it isn't, right? Like, blockchain is only one type of distributed ledger technology. Also, to be honest, right? Like, there's many others, right? Like, blockchain is not going to solve the water crisis we have, or drought, or climate change, or any of this stuff. It's not going to give us world peace, right? Blockchain, in its simple core purpose, is to be the formation of capital and human talent. That is it. Now, if blockchain can facilitate the creation of human talent and connecting people and being able to let those people do commerce together, then we've achieved a great thing. But I think we need to then think slightly larger outside of our echo chamber, that there's going to be a lot of other technologies in biotech, in space, in defense, in all of the things that will actually change the world, right? That we'll find more use cases in than having something on chain. Yeah, sure. Thank you, man. Good answer. Feathers? Actually, for me, I think of the use case I see, and I like it a lot, even though it's quite simple, is the payment where we have like auto subscription. Where people just use the agentic payment just to help them to do the auto subscription monthly, or even like for payments or without touching anything, and then or having AI to confirm it for them, without coming and see and then look at the list of what we wanted to subscribe per month. For example, like for me, I actually like subscribe a lot of application in terms of like movies, right, for Netflix and stuff. And if I if we have that AI, and then we actually like I don't have to continuously like go back and then subscribe and then all, because like, I think that would be it is actually one of the things that fascinate me as in terms of like a user and also a normal person, like apart from being like in this industry. Yeah, so the financial experience will be much more seamless, right, with agentic. Yeah, and with Scott, I would like to add a bit for Scott, since you're from Solana, and it's definitely payments. I'm seeing more
stablecoin payments being, using like Visa or MasterCard rails being paid out by the players like Cast or either by Pay. I think that's been truly amazing to see. I mean, they're claiming themselves as a neobank, and I think if you're the user, you actually can earn yields while you're spending the money, right? Or anywhere using visas. I mean, I know it's not like perfect or complete, but definitely seen more use cases around the payments verticals, especially on the cross-border or every daily payments using stablecoins. And I would just like to add on to the questions for Scott is that as for Solana, because all the blockchains right now are claiming it to be faster and cheaper every day, why do customers should be preferring Solana as their main Good question. Well, we are probably only blockchain that put a lot of infrastructure and resources and money to really upgrade the current infrastructure. So right now the finality is 0.4 seconds. Yeah, the TPS, right? Well, yeah, it's gonna be 0.15 by the end of September. So I think we're the only one who's putting a lot of resources, really still developing, grinding hard to really upgrade the infrastructure. Whereas other blockchains say, "Oh, we are the fastest, or we are the most stable, the infrastructure," but then they don't put money or resources into it. But we are still putting a lot of resources into upgrade the clients with Anza Labs or Solana Labs. So I think Raj has something to say. I'll add to his answer from a neutral perspective. For right? sure. If you look at all of the blockchains, there's probably 500 of them. Yeah. Right. 495 of them are basically useless. Yeah. No offense. Right. And I think agree. we just have to admit the truth. Right. And don't get me wrong. Like, to me, proof is in usage. Yeah. Right. There's maybe only 5 blockchains that are actually being used. Yeah. Now, if you look at the 5, actually, each of the 4 aside from Solana are not neutral. So Tron is a tricky chain to be using, although it has usage. ETH, right, is basically fully decentralized, but it's not practical. BNB, which obviously I know very deeply about, is not exactly a neutral chain. It's an exchange-based chain. And you have Base and maybe, you could argue even Ripple that are mostly Western-based chains. I think Solana is probably the only infrastructure that is truly neutral at its core, right? Where you could be adopting it in Kazakhstan and in the US and maybe hopefully even in China at some point, where the foundation itself is not imposing how it needs to be used or who it needs to be used by or where it needs to be used for, right? So I think the neutrality is probably one of the main reasons why governments are actually going to start wanting their tech built on chain and probably would select Solana as it's already been seen and not others. That's my take. Thank you for saying that, because you would not be neutral if I say that. I was gonna say that is Raj moving to Solana too? The next day I move. Yeah, jokes aside, Kumpak. I have to agree with every other speakers. It would be remittances and payments. I think that's the biggest use case of all. I would call it an enhanced versions of traditional finance. Yeah. So anything that we're doing in traditional finance right now is probably gonna move over to blockchain, and blockchain is just another technology. It's not here to disrupt. It's just here to enhance. Because especially us at Bitaza, we are dealing with a lot of customers and we transact millions of dollars every day, right, for the customers. So it gives all the range of use cases from like parents sending their funds to their kids to like an exporter sending money out to pay the suppliers. So I think that's the biggest use case of all. Thank you. Okay, I think payment is a clear use cases, and these are the most impactful use cases using the blockchain, right? We cannot avoid it. But if you talk about the compelling use cases, for me, is tokenization.
Because everybody talks about the payment, so I need to talk about just something talk about different. something else, man. Right. Tokenization means that if you look through the supply chain of the, for example, if you issue a bond, for example, the supply chain is that you need to find a registrar or registry, right? Use the same concept of the book entry or scriptless, something like that, right? You open for the subscription, which means you need to do the PR marketing. You need to operate with the fiat system of the financial institutions. You need to open the escrow account to receive the subscription amount and use so many human works. When the bonds operate and pay the coupons, it requires the human works again, right? To do the book closing, to operate the record dates, to put the money and pay the money to the investors on the pro rata basis, right? And a redemption also. Here's a cycle, right? So when we're using the blockchain, we use the concept of the smart contract. Instead, we open the escrow account. We write down the code as a smart contract escrow. We set the conditions to operate like a smart contract account, and that proof from the sandbox in many countries that it can enhance the operational savings, right? Not only humans but operational savings all around the supply chain. You can imagine subsequently that when people would like to have a liquidity, they use the bond as a collateral to borrow the money. Like a Web3, lending borrowing protocol, it can apply to the financial institutions also. And if we use the concept of the smart contract, it will help, increase the efficiency and maybe reduce the bad debt. That is the same concept, if the LTV is below than the specified level, so the security is forced to kind of force sale, something like that, right? So I think as tokenization use case, especially in Thailand, there's many room for the improvement, efficiency, the settlement, and many use cases. Not only lending, the borrowing is about different types of the exchange or liquidity instead of the traditional securities that we see nowadays, right? So tokenization is pretty compelling to me. So I think the future will be so much more programmable. So everything will be just condition of a code and everything. So this might be my last question. I see there's a term on the internet that I just heard. It's called stablecoin sandwich. So basically is that stablecoin initially is just the meat inside today it's just a meat inside the sandwich. The bread is still just fiat. So you have to on-ramp and off-ramp with fiat. So my initial questions is that when will we just get the meat? When will there just be no more bread? So my question will be that what is your predictions for stablecoin and the future of finance in 10 years from here? Oh, why are you trying to cut calories without the bread? No, I think years so long. I think it at some point, right? Again, like you need to ask yourself, why do you only want the meat? Right? Seriously, right? So we do, right? And even if you have the meat alone, you might want some rice instead. Right? But the point is, today, right, you could already use stable-to-stable transfers if you really wanted to. Right? The biggest use case of that is actually an $80 billion market, which is P2P. Oh, yeah. Right? Peer-to-peer is purely stable-to-stable. Right? That's just the meat. You don't have anything else there. Right? But most people in reality, right, like in the 6-7 billion population that we have, need and want to transact with fiat. Right? So it's not about picking one or the other. It's just saying, why don't we make the world interconnected? Right? And stable coins are not going to become just a product. It's going to become
underlying infrastructure, right? So it's going to start becoming integrated into everything, but it doesn't mean fiat goes away, right? Because actually today, right, most of the world is already stable coins. You just don't realize it, Oh, right? yeah. How often do you touch real physical cash? Barely, right? Maybe if you're trying to tip somebody, but beyond that, right? Like you're actually already using stable coins. Yeah. You just don't call it a stable coin. Yeah. You call it digital banking money, or you know, your QR code money, or your true money wallet money, right? But all of that is actually a stable coin. It's just not what we like in the crypto space calling a stable coin. So actually the world's already there, right? Like the sandwich exists for a reason, right? Yeah. But I don't actually think that you're ever just going to get the meat. What is just the meat? The meat is just being able to transact value, right? It's basically me being able to just give you a watch and you give me a car. Like that's going back to barter, right? Like fiat exists for a reason because we need a common denomination of transaction value, right? Yeah. So you feel that the transformation will be very seamless, right? Because everything will be running on blockchain eventually or something. Or maybe not. Again, I don't think it's about blockchain. Yeah. I think the transformation that you think is coming has already come. Mm. We can already transact today, period. Right? The hard parts of transacting today are cross-border. Yes. Internally, we can already transact. The question is, what will make cross-border transfers easier? Stablecoins are one of them, right? Wholesale CBDCs of central banks are another kind, right? But actually, there might be different technologies where via QR code, I'll give you an example. ASEAN is testing a shared QR code across the Philippines, Malaysia, Thailand, and the rest. You might just be able to automatically pay via your mobile wallet in the Philippines, scan your QR code in pesos, and you receive Thailand THB baht in your account. That has no stablecoin usage, but it achieves everything a stablecoin wants to do, right? So I don't think it's about stables. I think it's just about solving use case. Sure. Good answer. Thank you. Teres, your predictions on the future? I think I agree with Raj saying that, you know, the chip of stablecoin already move faster than most people realize. It's already being embedded in everyone's lives today. And I think in the next 10 years, majority or maybe most of the people will probably already eat a lot of tons of sandwiches by then. I mean, we cannot just eat the meat, right? And then I believe that stablecoin infrastructure, like Raj said, they're gonna be, you know, we need that fiat because for us stablecoin, we are not building it just to replace the fiat, right? We always mention that. I always mention this in every panel I go to, is that, you know, we are not here to replace the fiat currency or the local currency. We are here to be the, you know, the alternative option for those who wanted to, maybe they are not able to access the fiat currency, or they are not, you know, they want to try something new. But definitely we are not replacing the local currency at all, but we are just being a part of the alternative. And we, you know, for us, stablecoin, I think it's just a payment tool, and we need to provide that knowledge to people. You know, that is not a speculative asset, but it's a payment tool that you can choose if you wanted to eat the meat, like you said. So yeah, I mean, like, I think it's gonna be together with the fiat. It's not gonna be like all fiat or all stablecoin, but it's gonna be all complement each other in a way, and then, you know, just going together. Yeah, for sure. And Scott, for you, what's the future of Solana? No, I want to talk about Solana. Just want to talk more on what's going to be more like in 5 years. You know, I was very 10. Oh, that was a 10. 10 years. Wow. I was very surprised when I heard about some of the problems. You know, I wouldn't specifically mention some of the name of the country, but if you look at some of the countries in LATAM, they're in a bit of trouble, right? Where they have a huge inflation problem. Their currency is not functioning very well. And so I was actually talking to one of the employees from Tether that they're actually putting back the credit system with the Tether, where they haven't been able to do it with their fiat. So I think fiat is definitely a mutual trust they have, you know, with the government and then you should be able to buy or, you know, trade some of the values with the fiat, but then they're not functioning. So I mean, I think some of the stablecoin providers, like issuers like Tether, is putting back we're reviving the credit ecosystem there. And so what I mean by is that we definitely gonna need like fiat,
I think it's going to coexist. We can't replace the old fiat with the stables, but then it's going to be sort of complement each other to fiat to stables. And Solana underneath all this. It's just the infrastructure that kind of moves all the needles and the currencies or you name it. Okay. And Kun Park? I think everyone responded everything I wanted to say, but you can yeah, repeat. but I think it's gonna coexist. It just fiat just gonna change its role from like holding cash and then perhaps pay like from a centralized infrastructure to like maybe just be a central bank reserve. But it's probably still gonna be there. But the transaction is just gonna happen on blockchain technologies. That's what I think. Thank you. So here's a 5 years, maybe me only 2 years enough. Okay, your 2-year predictions. I think just get back to the question is that do we agree on the concept of the RWA tokenization? If yes, we need the programmable money. You're working hard, man. We need the tokenized money, right? So just only one concept for me. If we agree on the RWA tokenization, we need the tokenized money. I think it's important to put your question into perspective, though, because you're asking 10 years, right? Let's think about what happened 10 years ago. Binance did not exist. Solana wasn't even a thought, right? Tether was probably just getting built at Bitfinex, right? And there was no Thai player at all, right? So actually, if we're thinking, okay, let's predict what happens 10 years from now, I think the industry is changing so fast that I don't think anyone would have predicted Binance to be doing $80 billion a day in volume. I don't think they would have predicted a private entity to be the largest holder of U.S. Treasuries, right, in the history of the United States of America, right? I don't think they would have predicted a decentralized distribution channel for capital formation globally, right? So I think 10 years from now, crypto might not exist. Who knows, right? There might be a completely different form of quantum proof technology, right, that replace everybody, right? But I think the point is, as long as we spend every week building what we believe are real needs of people, right, and solving real problems, I think the industry will thrive, right? But predicting what the use case will be 10 years from now, I don't think that's even a starting point. It's too far ahead, right? Yeah. So I have a few minutes left in case anybody have a questions as well. ถ้ามีใหม่ Hi, I'm JD from Contribution DAO. I'm in crypto space, crypto guy. Thanks for organizing this stable. This is the first stable coin I ever go to Thailand. Yeah, this man. is so good. Please give a round of applause. Applause to Tong for organizing this. These are famous people. I saw his podcast. Okay, I'm so glad to see you first time. Thank you. Okay, as a Thai citizen, right? We know these are emerging area for stablecoin, and we are probably in a sandbox. People say we have Thai stablecoin coming up soon. I know you mentioned about yields because they have to do M1, M2, but as a Thai citizen, I'm thinking, how can we collect money from these people and then solve the budgeting problem we have for the governments? I'm thinking and just randomly thought, are you open for some opinion as well? Then I would love to maybe, I think AI hasn't been tokenized for intelligence. In 2 years, we're gonna have robots, brain using AI. The most common denominator is the power supply and computational, right? Once we solve the bottleneck, it's just gonna be a problem solution, like a power solution. How can we collect VAT for Thai citizens from this intelligence? How can we create a dependency for intelligence to be clustered in Thai power supply, and we VAT them, and then we use that money to boost our grandchildren to the future. So I would love to see that. Maybe you have opinion about this. Thank you. Does
That's many question in one question. So, but it's a good question though. Who will take it? Who? I look like you're ready, Raj. Do you want to take it? No. How can Thais collect bats with stable coins? How can it actually helps like Thai economy essentially? Yeah, I think the underlying question of all those questions, right, was how can this industry really benefit Thailand and where it wants to grow, right? Now, blockchain, to your question, in terms of the budgeting problem, right? The blockchain is an incredible channel for Thailand to raise funding globally, right? If you think about the way Thailand can raise money today, they either go to the international bond market or they ask private investors to invest into the country, right? Or domestic people put money in, right? The blockchain is actually an area where Thailand can go and raise money from to build the power needs, the infrastructure needs, the data centers, the compute that the country will need in 5 years' time to actually make sure that it can take advantage of all these growth opportunities. So back to the point of what I think the blockchain is really used for, it's used to form capital. It's to get capital from places with capital to the places that need capital, right? And actually Thailand, given its minimal to no foreign debt, right, actually is a great place for raising that capital on the blockchain, right? Like it's a great channel or alternative for them to use. Good afternoon to all on the panel. I'd like to ask a semi-hypothetical question. I say semi because I think this scenario would exist in Thailand. Let's say this panel was being live streamed on the internet and an average Thai citizen was watching. And let's say the sole source of income is their paycheck where they work in corporate, which is almost fully consumed by all their bills. So I'm saying that they have no means to invest, let alone in traditional money, let alone stablecoin or cryptocurrency. And also, Raj, you mentioned in the beginning about us speaking too much in jargon. I'd like to direct this question to all of you on the panel. If in layman's terms, if you can, could you tell this hypothetical average Thai citizen what is stablecoin, one, and two, how is it going to benefit them when they alone are struggling with traditional money, and let's say they're open-minded to investing in any way, shape, or form. How is stablecoin going to reach them, the person who is struggling just paycheck to paycheck every month? Thank you. Thank you. So I don't think we don't have time for all the answers, but maybe one of our guests could answer this. Khun Plak, are you ready? You look ready. I was actually thinking of the answers, but I think stable coins, just as everyone said, right, it's actually technologies and infrastructures. Stable coins alone cannot help like this average people who just like paychecks to paychecks, right? It's totally different angles if you look at it, because you cannot use technologies or infrastructures to help someone with how they want to use their life or necessities, right? But I think stable coins and this blockchain technologies, right? What it will help, it would help with like fundraising, just like Raj said, and also make Thailand more globalized. So in adopting this stablecoin technologies, so it means that it's a lot easier to interact with other countries. So that means there is more opportunity and chances to bring in funds, bring in investments, and also increase Thailand's GDP, which in turns will increase, technically speaking, increase the minimum wage, and then will help these people to have more money to spend their lives with. I'll take a slightly more optimistic answer, right? Yeah. If I was talking to the fishermen who
only earns 100 Thai baht and spends 95 Thai baht, right? And you have 5 Thai baht left, and you're thinking, how am I ever going to make more money? This industry will allow you to invest the 1 Thai baht into the stock market, into a government bond, that even if you can get 1 Thai baht into an investment in your country, and you do that every single week, in 20 years' time, the compounding effect of that investment will mean that your kids no longer need to be only on 5 baht a week. That's really where this industry has the most use. It's to bring people to the investment ladder who for the longest period of time were never able to afford the minimum amount to get on it. Because they always needed 1,000 baht to join the stock market. Now, with 1 baht, you can do that. And stablecoin helps. Yes. So both answers is, I think is critical for the Thai future. So yes, for sure, stablecoin will increase the velocity of spending, and for sure, stablecoin would also open doors to investment access for everyone now. Yeah. So my time is up. So great conversations, and thank you for giving a chance to talk with you. Thank you. Thank you. ขอบพระคุณวิทยากรทุกท่านมากเลยนะคะ Could you please remain on the stage? Just stand up, but remain on the stage because we will be taking photos. Let's give it a minute for them to remove the chairs from the stage and for คุณกรณ์ to get up. ขอเชิญคุณกรณ์ขึ้นบนเวทีค่ะร่วมถ่ายรูปค่ะ หลังจากนี้ถ้าเกิดผู้เข้าร่วมงานท่านไหนยังมีคำถามอยู่สามารถถามได้ในช่วงของการ networking เลยนะคะ ข้อเสนอแนะและมุมมองทั้งหมดในวันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อการศึกษาและพัฒนาข้อเสนอเชิงนโยบายนะคะรวมถึงแนวทางปรับปรุงกฎหมายของประเทศไทยต่อไปด้วยนะคะขอรับเอาไว้ทุกเรื่องนะคะสาธุ ดรพิชปินค่ะเรียนเชิญขึ้นบนเวทีด้วยอ๋อพี่ไม่ได้ถ่ายอยู่แล้วพี่ถ่ายรูปตรงนี้อ๋อโอเคโอเคค่ะลำดับต่อไปขอเรียนเชิญคุณกรณ์ จติกาวณิชกรรมาธิการและที่ปรึกษาคณะกรรมการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรกล่าวปิดงานสัมมนาเรื่องยุทธศาสตร์ Stablecoin ในเวทีการเงินอาเซียนเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ Okay, thank you. Might as well continue and do this in English. First of all, I think we've had a fantastic day. Thank you, all the speakers, from the morning through to today, this afternoon. Thank you to a very active audience, some really insightful and excellent questions, which helped make the sessions even more valuable. A lot of questions were asked by the panelists as to what they can expect from the government. What will the government do? As I was sitting listening to this, it reminded me of something my boss said to me when I was starting out in business. He said that the definition of good business is selling something
to somebody who doesn't even know he wants it, right? And when you're trying to sell something as, I guess, complicated as a stable coin to a government, you have to find a different way of doing so, because governments don't necessarily know that this is what they want or even what they need. And I think back to something that many of the panelists mentioned, which is the QR code payments that we use, the prompt pay payments that we use in Thailand, which truly is one of the best payment systems in existence in the world. The fact is, the government it was never government policy. It just happened. Well, it didn't exactly just happen. The people who, in the relevant agencies, in this case, the Ministry of Finance and critically the central bank, together with the commercial banks, they decided that this is what the Thai people should have and this is what the Thai people need. And together, they made it happen. I mean, once we have it, we've now taken it completely for granted. But if it was something that a politician could have promised, I'm sure it would have been a harder sell, because it was hard to imagine how it was that the Thai people would end up benefiting from it. So, to put it very simply, if you want to convince a politician to do something, what you need to do is convince him that by doing so, he will get votes. That's all he cares about, right? To win elections. And the thing is, it's hard to imagine how to win an election with stablecoin, because that was a very good final question. The politician needs to find a way to translate this issue into votes. Now, that may be possible once we have very clear use case. But if we don't want to wait until that happens, I think as a community, we just need to push ahead and make this happen. And once the Thai people appreciate it for what it is and derive clear benefit from it, the politician will follow. Okay. Nevertheless, จากที่ได้ฟังมาทั้งหมดทุกวันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์ต่อผมในฐานะที่ปรึกษากรรมาธิการการเงินการคลังอย่างยิ่งแล้วก็ทีมงานของทางกรรมาธิการนะครับที่ได้รับฟังข้อเสนอแนะความเห็นทั้งหมดซึ่งสาเหตุที่เราได้จัดสัมมนาเรื่องนี้ก็เพราะเราเห็นนะครับว่ามันเป็นกระแสหลักที่ปฏิเสธไม่ได้และถ้าประเทศไทยเราไม่เอาจริงกับเรื่องนี้เนี่ยนะเราก็สุ่มเสี่ยงที่จะตกขบวนแล้วก็เสียโอกาสนะครับที่ควรที่จะได้จากเรื่องของ Stablecoin วันนี้เนี่ยผมคิดว่าที่ผมมีกำลังใจมากๆนะครับก็คือการได้ฟังทัศนะของและความคิดของทางหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงในเรื่องนี้คือแบงก์ชาติกับทางกลต.แล้วผมคิดว่าทุกคนที่ฟังเซสชั่นเมื่อเช้านี้นะครับก็คงจะเห็นตรงกับผมว่าแนวความคิดคือความเข้าใจสูงมากการเปิดใจสูงนะครับความยอมรับสูงนะครับหลังจากนี้เนี่ยมันก็คือเรื่องของเจตจำนงนะครับหรือที่เขาเรียกว่า will ในการที่จะเดินไปในก้าวต่อไปซึ่งทางฝั่งเราที่เป็นฝั่งนิติบัญญัติเราก็คงจะช่วยสนับสนุนนะครับแล้วก็เปิดรับฟังจากทุกๆฝ่ายเหมือนกับที่เราฟังในวันนี้ผ่านทุกช่องทางนะครับใครมีแนวความคิดหรือข้อเสนออะไรเพิ่มเติมที่อยากจะเสนอให้กับเราก็เสนอเข้ามาที่กรรมาธิการได้เสมอเลยนะครับเป็นหน้าที่ของเราที่จะรับฟังแล้วเราก็จะเอาไปขยายผลขยายความแล้วก็ในบางกรณีผลักดันหน่วยงานอย่างเช่นแบงก์ชาติกลต.ในกรณีที่จำเป็นนะครับเพื่อให้เขารับรู้นะครับว่ามีการเมืองพร้อมที่จะหนุนหลังแล้วก็สนับสนุนเขาอยู่นะครับในการทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในเรื่องที่เกี่ยวกับการประยุกต์ใช้บล็อกเชนการประยุกต์ใช้ Stablecoin นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนที่เกี่ยวข้องขอบคุณทีมงานมากๆนะครับทุกๆคนผมตระหนักว่าข้อจำกัดเงื่อนไขเยอะนะครับในการจัดงานนี้ระยะเวลาก็ค่อนข้างกระชั้นชิดก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องและหวังและเชื่อนะครับว่าประเทศไทยจะมีโอกาสได้ใช้ Stablecoin ในเร็ววันนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณคุณกรณ์มากนะคะสำหรับคำกล่าวปิดการสัมมนาและแนวคิดสำคัญในการขับเคลื่อนการหารือเรื่อง Stablecoin ในนามของคณะกรรมาธิการการเงินการคลังสถาบันการเงินและตลาดการเงินสภาผู้แทนราษฎรขอบพระคุณวิทยากรผู้ดำเนินรายการผู้แทนหน่วยงานภาครัฐภาคธุรกิจภาควิชาการสื่อมวลชนเจ้าหน้าที่และผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะบัดนี้ได้เวลาอันสมควรขอปิดการสัมมนาไว้เพียงเท่านี้ขอขอบคุณทุกคนนะคะเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ